Usi mai alau whaafafonga. Tala fōu mai Samoa ia sa taitasi. Ua au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. O te whatalofa lo tātou o tunu i le whaai unga o le vāiaso o le taualunga o le ngāruenga usi mai alau whaafonga. Wa mautu nei le fuafuanga le malo i le au mai leo se isi tu a inga o waa. E whaia malanga i le vāo motu o upolu masawai. E peona mafua ai o na whaia se whaai a peneta e malanga le minstao ngā wenga te tele. O lo iei ma le vai o le whalaptonga o waa Samoa. Whaata si ai manisi o le pūlenga le whalaptonga. E sa iri mai se waa ai Australia. Wa whailo mai le minstale to whaolo o 450 waa ai. O le fono le komiti le kāpeneta i le satofi o le vai aso nei. Na wha mao ni ai loa le whaata wina mai o le waa o le tu ainga o le catamaran. E tere ta vale e veai wha pēr ma pasese. O le tau o fuafuaina mo lea wa fou, e luas furufitu miliona tala Samoa. O whaalia le minsta ua mai o na wha mautu, feuta na inga ma le kompani e ana le waa mo le whaio nisi o swinga i le waa, ma wha fou uma o nafi, a o lei au maia i se teimi o le tausanga fou. O whaailoa i ata na poeina le wha laptonga le malo si anga tau ele tise, le whaaleanga ina o nisi o waia malo losi i lalo ele ele, le mafua anga le toi pe whafua se i aile le tise, i se vaenga tele le motu o uporu, i le aforas futasi, whasolo le awa uri ma le afia fipoa na nafi, le asa tofi lea i Samoa. Wa vea le motu si ai peo lea au nanga tā ua i le motu o uporu. Ma tūlanga ua le mautonu ai a inga ma pisinisi, ona ua ese le tūlanga ua mori mawina ai le alu ma wha le tonu peo le ele tise. Whaalia le whalaptonga i se tasi o na whaasaralaunga, ai ua lata i tu la manava o ngā ruenga i le stofi. O le whaaleanga ina ai o le isi vaenga o leina ele tise malolosi le ele ele, na mafu ai le motu si o visota inga au tū, mai le whaleafi furu o sou ma le whaleafi fianga. O ata na whaero e whaalaptonga i lea whaasaralaunga, o lo wa ai le muo ni vaenga o ia waia malolosi, o lo tai i lalo le ele ele. E a wharefitu le poa na pofato a ola le ele tise i se vaenga o matautu, o vaiala ma mo taa maisi vaenga nga i sa sae o le taulanga. Ai o vaenga ia na fito a maua lea au nanga i le te o le afo le ono, o le taia o le solulu, talu mai o na motu sia le ele tise lea o auri o le solua o le vai o senei. I le whailo inga tu si tala le vai o senei ma le tai o le tua ngai. Na whaalia ia le sunga tu i le epa lupe sori aisa i lele malia lea ngaoi. Na paule te minari ali aini whaale tonu whaapere ele tise, a o tū lai le teita ingo le malo. O taimi e leanga ai le tau ni matangi malo lo si po ni a wha. Wa wha ilo fo i le teita i o le itua ngai. Wa le muri tai le minsta o iei nei o le malo si wha e le tise. I ta i ala ua uma o na wha anta oto e wha foi ai le au nanga, a le wha alav du betonga o le ele tise. Ia o le mela mai ia. E mako ke o e se le lua whelu fukas. Ua va lima sfuru malo sfuru tsa. Le tisa fai ona fa ona ola ita to mai le vai renewable energy. Le vai o le la e va per fo i tato e pepe. Ka fa ka ko le ya la ya fo. Ia mafila na ta fo. Whakawhanga pe a whale pōn ka. Sa makuaka okorele ia tūlanga o aienga. E marke unga kupe whikusfuru laka whikusfuru me leo. A o i teimi vo i e malo sele tau e pa u ia pomboli i le umianga ngalua ia na whengara. A mai fo i ma tato masini mai ele to sanga to nato la fe o tu zero 08 lala o mai ai tato masini tele sale ai le equipo fai un film e le po alle ipisi mai o Japan. O mo me fofo o mai sa ngafa
Matolo, ala li fai pule. Ia tolo, ia sila. O le mapule o le tatou IPC la volna e fai ama tutula ia sila. E fa sa o le anano me fale komu ia e fa se mai il ministero el dis. Fa pupunga la o le kala. Ama ko ya ko. O la ia fuama. E kau fai o fala me la vi. E ala ko pu meia. Ele o muri kai e por calame e fale lenga ia le el que se molatu. Ele muri kai ia le fanga malo ia ngela me se minska. O fionga na tau pule o le tasio mafuanga na fali el ministale mafua el pe. Fape ai ana le leina fai ia me vio underground power lines. Mai me tova te. Ele tu la me fale tu. Angka pesa al melma, longa winga ele ama paku kenu kaya. Ale ko ka ko ele ama ngi la ko. Ka prengat fa pelo. Sama ni ko nabe. Sama ko ya le. Ale wa ko la so wa ile le. Le te tai o le tuangai le sunga tu ile e palu pesori ai sa ile le maria le ngoi. Ile felo inga matu stala. Na mo se feso ta inga le min stau nga ruenga te tele. O lo iai ma le vai o le whala tonga le malo si wha e le tise. Ma tā pa ai sona fina ngalo le tūla i mai pēo wha le tonu. Ile e le tise le tātou moto o ponu. E muanga o wha malu rua tunu malu le tunu. Fo i le kūlanga o iei le kako malu si anga wha e le kise. Kūlanga le mokusi a kungisi o kaimi. Ile tulanga la vaia le o se fulu mon kupu kausanga kalu o nga whapipi ia le kako paole mai fianga o lenga kekele la malenga malolosi underground mai ai fianga e kau mai I fulu aso le mele senta mai ia kako fasto soanga le kise ia o nga foi kaimi e sao nga ko la ko kaiminga o ngai fo wa fakwa umanga fa pipi ia waya makulanga fa penga I fianga ia peongo fa ya ko sfulmo ko pukausanga pa kaluonga ka kikia ia waya ia o le mesa wa ia nga ko sila ia ka nga u kapu e ku nga la fa ia fa nga u fo I le ka mo fa fa le ia le waya fo le sa u la lo palpala au ko sila le ia ko ia ele ai ma se PVC fo le po se pipa unga e ku kokong e mela le o ye le vai o ko sila le ia I le kulanga nga o le fale konga tanga vai ma le fa fonga le tunu o le ko kalango akwai anga fa peo se me le o nga fai nga kaimi mangwele ai lava ia ngi ko nga I le kise kupu mar kaimi ngai ia pa o fa kamala fo ia la o mala maringa fo I vai kaimi ia ai le fa peo le o ko ia I se kulanga o le kula I mai fale ko kaimi ngai ia se fale ko kaimi ngai ia o lo kiuke mar kiuke mako kanga ruenga o le fale le o vaenga nga ile ia se me o le ala mai I fu e lisi pelo lisi wa ngu merkasi ala ko inga ri la wo e ile kulanga o le fu le wo manga koso ka ko le nga fo e pai pasa I le underground le kolosi la mala kapolo manga koso ku overheads ku I fulo ngai o I lumai fo le falolo fo o mangi ulolo kapa ia le nga o so il ka ko le makangi le nga fie ka ko ku ia mako e ko ele se ma se siaso o nga nga le au tanga vai ma fa fo nga le tu e kape ko ala vole pa o ko por e le ma fai onga fai I connection here I the switch board I full aso ia na o kamare kolu KV pai asi si malo si fai que fo ir so I fu o le ofenga venga ia
o le ala ia ile kaimi e ia se aso e longo alo ia ko e malo ka ko ku inga ia o sai mai ai se ko ngeki la ka ko ke pole wa overhead si lunga pe ko si la ia e ka ko ia ila le mele ku la mai ko mala ka polo le ko si la ia ka lo po e ko le pole ka le pisi ia o le kupe ngai a fo e fa pe o fikus fulu e de ai e fikus fulu nga o se fulu mesa e ai man kua foi o le VHST ale a fo ia le EPC o leva ka fiofi e sia o e le au mai le EPC le refund foi le tax refund ale EPC ngai fa se fulu mo kupu milionga ia masika mai mea lenga ke o awamo me o fa avlave fa fose le langa ko ya mai ele se fulu milionga i ko kongu ai le EPC le ko refund mai o mai ia de foi la wa mai malesi se fulu milionga e le malo o le tax refund o kupela ai ka unga i le EPC le foi la wa o ka mai sia fifo e dua mo le timing langa peyanga o kalango aku o le faunga le kisel timing e fai sao ama walunga le faunga le kise ele malo le tunu ai mese foi nga ko kisi fia ma ko mai kau ele foi pisingisi wa paku ko Samoa i le kaimiringe ia ma o pisingisi nga e free face uma pisingisi nga ai pe o le menga le ke karango ko ai ola ia le se lengi faanga le insurance ari PC ai pe o ke le kupe le kau mai e la o kupe nga lai ko kongo le malo eri au mai eri PC e mere o le VHST refund se firangalo le ministau ngaluenga te tele au fiai le whaalap tonga le malo si wha e tise le tō wha olo a fua fitiwa ai. O le whailunga ina e sa moa o le aso wha avao malo tina mata mai tai o le lalolangi o le neita usanga. Wa wha mawina i le malo si o so tanga vā la lata o le whaalap tonga whau fautua o te mai tai leo leo le malo ma le au nanga le whaalap tonga tū maonti o le to manga mo e puapuanga tia. E tu sa male tolu se furu sui o lea whaalap tonga whau fautua ta mai ta imbalu le malo. Na o lanto ua siere no fuanga o lo tausia ma vai ai whanau ua sawa ina. Ma ua whailo ai le pelestene o le to manga o se tasi fo isa avea ma leo leo i tausanga ua mawai le wharetua i asiri niu Lina Jang o se whailonga leo le ngālu lue whatasi o ta mai ta i leo leo i lato ua ofo ina o lato soifua e tautu ai ro tātou malo ma le atunu e langolango atu, i le lato fo i ngā luenga lo whatino. Na fo a ia Yesu i al whalap tonga whau fautua ta mai ta i leo leo, nisi o oloa mo le tausinga o whanau sā waina. Ai sā mawai fo i le lato mafutanga, e whaaso ai ma i lato, o ngā lulu e le vaia o ia whanau. Whalia le pelestene o le tō manga o se awanoa tā ua lea, wa asi atu ai ta mai ta i leo leo, o lo umia to finga sinia manisi o lo umia isi tu langa wha leo leo. E sila mamori mawina ala tu fo inga ruenga lo tauma whai ai. E tau fia sa wanga whaasanga i ta mai tai mawhana witi. O le sui komisina le sunga papali i Mona Lisa tia iketi, wha pere komisina langolango, le sunga papali i efo peika molele, na teita ia le vaenga o ta mai tai leo leo na asia le no fuanga, o le Campus of Hope i tuanai mato. O talia nei le fionga i le ao le malo le fionga tui mele li whano wa le to asua lo vi le lua. Tusi tau aloa le to finga o le sui whiriwhiria fau o le malo no wei mo Samoa. Le tamai tai ampasa o Annie Creed Rees ma o le tasi leo malo sa fesoso ni mai ia Samoa. I le taimi o vevela le pipisi o le whama i misela. Le ana awina mai eise au malanga o foma i e fesoso ani i le mtanga aluenga o le soifua malo loina. Mai to asfuru ono fo mai na malanga mai ai. Ma fesoa soani le tong fitio whanau o lo tātu o tunu. Na fia ili misela lea valus fultolu na whano ai o lato wola masoi fua. O le tausanga e fifsalau i waiva na urua i wha mautu waiso o tanga wha wao malo o Samoa ma Norway o se atunu i matu o le atu Europa. O le stofi le vai o sonena tu ina atu aitu si tofinga o le ampasa fau o Norway a o le stofi o mawai o le sui o le malo pere sauma o se isi atunu i Europa na tau au atu o na tusi tofinga i le fionga i le ao le tātu malo.
Manuia le whaiunga o le vai aso le tātou tino whēroa i le vai aso fōu. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Lewa tulai mele tātou temi le wati le neivanga la fiafi ua se fulu ma le iwa minute le wate ai le itu la fitu. Ia male tautua le Radio Samoa se fulu lima iwa tolu a moma le tātou porkalame whanga solo o le neifo ia fiafi ia pi o na tātou au lia mai le lofa malanga le leio le tua. Te ina mailo tu soi fumanuia le ngata fo leo soma te wola a wale wha ua wina o whea mga luenga pi o na masani e li tātou atinu le ngata ia ila tau sa la usu li tai au ila tau sa nga ila wauli ia ma tau foi leo wa toi o mai le fiafi wha a wau le tautua mese ia le ngā luenga whai pea mo le tautua ino le tātou atinu i lea somane aso pa ma tafi ma te bolunga tua i le tautua le tau whau tanga vaia tipi au tanga vaia o le suia Radio Samoa lo ngalua mtautua mai le tātou atinu o Samoa a wale tu wha tasi o tātou tala ia mo le whaafonga le tātou atinu mai lava fo i le aso ngafua se ia pa ia ona aso whareile o vai aso taitasi o le amawhailantua mo se isi ona whapoponga o tātou tala na i le tau le valu le tai au la so ngafua le aso asau ia ma le tawulunga i nao le nifo i aso whareile a toi ma le niva i aso ia pe ona whaafonga i le tātou atinu mai le fitu a valu le tai au whaapena sifuru ma le lua i la wauli ia o le temi mulmuli le nei pe ona e te whaafonga mai e ia i le tūlanga pe ona i le tātou tala mai Samoa e le nei fuivanga le fiafi ia manatu vanga le na pe ona longo pui ali mai le tātou atinu niva i aso tātou taupule le ola ma le malosi tātou te aulia le tānu valu le tānu songo fua le verso asa o le amwhaina tue mawai se isi ona whaapoponga o tātou tala mai Samoa ma le tautua a le tō whautanga vai tipi au tanga vai ia malo le ngā lulue malo foi le wha malo losi wha au mga luenga pe o ne ye tātou le wa tātou tau nuu mai marifia i le nei foi a so whareile tau walunga o wha au mga luenga a le tō tele o niso le tātou atinu e le ngā lulue i le whai unga na vai yaso mantua foi o le whai unga na vai yaso le teimili na ia mo oima seu ainga te mafuka umia ia ia mawhai ia u wha au ma tūlanga pe o na masani ai o au fufuanga e whapena ona whaata titia le whai unga na vai yaso ia malo ngā lua e ku lava fo ia u au ma me ki manga ki alo fai ai e alu lava te ngā lua le anga o ka koe koe le seiringi yo o nei atu nu e totongi le me te nofo ai o le me te wherua i ai ia so se mea o le seiringi ia a wha le tonu lala ngā luenga i il mana tu mawalunga le a wha le tonu a fufuanga a maise ai o au por kalame wha ngā solo pe o na masani ai le nei atunu o le nā atunu se iwanga nai tātou Samoa e vili atu wha manuia maasi atu lātu whai mai singa kā langa le se ia ai le isi e tio ioi le isi e tio na ia tātou a inga na tātou mai lava fo le nei atunu ma le nā atunu o tātou ilua ma malama ia le tūlanga pe o na iei le tātou tunu o Samoa e le popole i se me ai ioi ele popole i se me ai ele popole i se me tutongi ai popole i se me fai ele fa la vilafe va vai le maka ukia le me popole kanga ka Samoa ele popole le laualo ele popole le pe o le pawa ele popole le ai o se me ai popole ile maua se kupe o le saunga kupe le fai le loko popole ile a korsa aonga le fai le ai popole ile lava ia le saonga o lo whaanga solo ia ma tūlanga pe o ne iwha poiponga o maliu a su whanau ia ma me whaia ainga ma ka u kia le me popoli tanga te Samoa ka kaula ingi ia o tūlanga na pe o ne iai ia au ilia tātou whaftaia le tui lola malmarosi o tātou maua ile nei fo ia fiafi ia matulanga pe o ni ele tutua au le fanga solo tatu musika o le nei foi fiafi si tatu se vainga talo tamo tatu le nei fiafi pe o na master ele tutua low si la fio tulanga le ele talo tamo ma fa ngo neve yaso ato ma mtanga le yaso fo
ia pe ona report ia mai le ofisa va ai tau I au kilani. Fatalo fato la utala ne le tau le so le aso ataiao. Wingo le tau le so ele lei mai wingo le tau se ivanga na ai na iao e ufitia le langi I le afiafi. E angi mai savili mai sau te sifo le atunu ma o le vevela fama wina e luas fulima tikeri ma le malu luas fulfa tikeri. O le angoto ifo le lai le afiafi ana nei le tois fulfitu minute I le tu lai valu. Mo le aso ataiao o le a le lei mai wingo le tau se ivanga na ai na iao e ufitia le langi I tu sifo le atunu I le taiao ataiao. O le angi mai savili mai sau te sifo fa tupula I le malosi I se taimi le awauli ma le afiafi. Vevela famawina I luas fulima tikeri ma le malulu e se furu fa tikeri. O le asoa le lai le taiao ataiao le sfulu valu minute te ai le tu lai fitu ma o le angoto ifo le to sfulu iwa minute I le tu lai valu. Lautala nao le tamu le soma le asoa taiao. Talo no le tau mo tātou le nefawanga la fiafi whanga solo tu le asoa taiao maua sina masele. O le talo le tau mo le tātou tunu o Samoa whaptai e le tua ia le wa amata ona toe langi le le tulanga le tau mo le tātou atinu I Samoa le nefawanga la fiafi e whapena furwhai ngol veaso. Talo sia ia ave pe whapea tulanga ia o le matango fio le tulanga le tau mo Samoa a o tāpena masauni lau whainga malanga mo Samoa. Nei taiao ia po le aso sa ia male vaiaso asau. Ia na tulanga nei e le tano le tau mo tātou le nei fo ia fiafi whanga solo ia fufuanga a mai se proclame whanga solo male tautua Radio Samoa se furulima Iwa Tolu Amo. E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Mapuane ia I le sasanga. O la au whaalama e lua e whawhau I pou tū lua. I le talantua o se maota e tautawai tāo mawha po tāunga. O la aula ia e taua o sasanga. O upu e whaatatau I se paia ua mapu mai I mea whaingatā, po o se ngā luenga na wheanga iai. O lea ua taliu mai le lupelele malie na whaalele ma ua tūlima tutula. Ai mapu ane ia I le sasanga, ai se I tau mawhaiantu a wale fitalinga lea ua o pea I le maru. E ui lava fo I se nau I le taiao. Ai o le mea le lei le fesi le fai o le utanga ma le moi fale upolu nei. O nai le whaingo fie le tausinga o le nofo vā whealo aloa I le lei o whailaunga. Mapua ne ia I le sasanga. Manuia lau whasau. O le whapaponga nao le tātou porkalame ia mai le sunga ia asiawa tuipea Antonio mau whaasama moni peo o na hele tawalunga o le nei fuiwa yaso ato ma le nei yaso wharaile ia ma le tautura sunga ia asiawa tuipea ia pe o na hele nei vanga le fiafi seisio na whapaponga I le asonga fua ma le whaasono tulwa yaso asau pea tātou au ria tu iai lola ma le malosi ia ma whapaponga o tātou porkalame pe ona iai. Luas fulfitu minute wa tele tula fitu Radio Samoa fulima I tolu a mo musika mo le manava ngarwema.
Samo. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau I maangele, whaapea manrua. Mo le waainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo I matuipui o le whanau witi, o tuipui le COVID sfuluiva, mo I lātou e sfuluan tausanga malunga atu. Whaapea matuipui o le flu. Pala au telefoni, 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whama I maangele I taftafane o le McDonald. A manrewa I taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. I feel my so sad. Omega Ka, I'm knowing more. Omega Ka, Sabaleta Mofi. Omega Ka, feeling my loyal. Omega Ka. Omega Cars, lua selau Diabetes Drive I Manukau. Po le telefoni o iwa lua vitfitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne. Omega Ka. Malole Kesile Omega Ka. Talofa Samoa, o Atishna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa I le o valu o tasio no valu fa fitulua. Po le olua tasio no valu fitulua tolu o. Radio Samoa. Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa. Tasilima Ivatolu Amo. Lawa tulai mai le tātou taimi le wati le nei whaiwanga le fiafi ia ma le tautua le Radio Samoa se furulima Ivatolu Amo. Lua se furuma le valu minute o na tā leo le itu la valu. Whantalo whale tātou paanga le mafuta mai le nei a fiafi ia ma le tautua Radio Samoa. Sina leo malo le soifo manuia whaatele whaatasi mai whaatalo whaatuia lau pepe pirione. Le ngata fo lea whaatalo whaatuia Francilla Whalaniko malo le soifo manuia Francilla. Whaatalo whaatu fo ia whaatai a Mose Lunga le tātou YouTube channel le mau le tātou por club malo le soifo manuia Karen and Taylor malo le soifo manuia whaatele whaatasi mai. Whaatalo whaatuia Whalo Lupe Rita. Viane anitelea le mafuta malinea fiafi le ngata fo lea John Leota. Soifua manuia John Leota, Queenie Savelio. Whaatalo whatu le nei fiafi malo le soifua manuia. Whaatalo whatu fo le tātou porkalame ia Pelenise o Sovale. Le mafuta mai malo le soifua manuia Pelenise. Whaatalo whatu fo I le nei fiafi ia Amelia Mikaele. Ia malito telo nei ia tātou o mnei paanga pio. Mau mali tātou porkalame malito tua. Al Radio Samoa se furulima Ivatolu Amo. O amailau atu. Ioi. Ato e elefane. Ioi. Ipu. Nga wakumula wako wa kakole wo le aso fariti paku wangi foi lo kakole aso sa ia wo enti va asolo ako tuna malo
Tunai matua, ia marisi na whatunga pe o nei aia, le nei fwoi wanga le fiafi, ia malai tautua pesele na pe o nei ai tātou ato ia e makua i ke le au se le nginga iei, awala ne ngalo ke lo ele aswa kai au. Leo le afa tasi mai se usu ia whailau tu si tia, ile numela tolu se furumare lima, College Row i Otara, Papa Kiu Vevela. De ula Iesis. Nga iai o nga e maua leo le karasa o le whea. E si vai ai ngā tia maua le Papa Kiu me vela ioe. Po ile me vela o le asua tai ao. Los fulu minuta na tano le tulawaru. Fianga Sophie Floy lo nei foi bangala fiafi mai le lau mua tu mua. Ya marisi no fatunga mo tatou le nei fiafi famai to to manatu ioe. Ya porani fufuanga le nei vai yaso le ngata foi lo le fai unga le nei vai yaso. Ya mana tu taulo tero fea mangaluenga le tatou tinu le nei foi yaso Floy le ya tu malo le ngalu lue malo foi le tawatai. Ya malo foi le fa malo lo si fea mangaluenga pe o masani tatou. Ma le tato pesele tato se atuloa ia ne tato fasi silanga fala wa itele ole taina li tu live valu tale valu tato por kalambe pe masani tato le tatalo mo o pole brave for you ya mai nei tina pe ona masani le tato tu fa ngo va yaso ilona aso foraile yo hey aso foraile ia fa le mulo sa fa le muo vai ia ma fa le muo mianga la fa au foi le songa ngau yang ki wa mu se mea pa se mea
Sammy atoa, fia vai. Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa.
vai ne vasa o te tau mawhai e asia o e lau tau sala ta oto mai a o e lau o ua malu mai le po via fusi i tai sola ngona ma so alofa Eala na nai whaafifianga su fi floi mo tātou le nei whawanga la fiafi ma le sunga ia semi atoa te uso ia titei crazy le ngata whoilea ea a tū te tau so o whale moe manisi no whatunga mo tātou pe o ni iei le tautua a le Radio Samoa se furulima iwa tolu a mo le nei a fiafi lewa to se furuma le tasi minute o na tālo leo le itu lai valu tāl valu ia o se whapopongo le tātou por kalame o le tatalo mo oe ae le tāina le valu ina ia o whaasilsilanga leo te rumai e teau le ase atu ili tātou por kalame ia o na whaafonga mai fōina le tātou o te rupe atale tu lai valu ili tātou por kalame pe o na masani ai nei e tātou whaasilsilanga leo te rumai o le vao filifili ma le tusi o le songa aua nei ngalo sau lo mingo le tusi o le songa whaatasi ei ma le lolo mingo le vao filifili e maua i whaalupenga o Samoa i si sifo tutuila ma manua o nisi o tāla tu o Samoa o ala ngā upu o le mata whaioi o le matai le whainga o whaana vlave e pei o whaapoiponga ma liu o le singa o ainga fesila whainga o paolo si i whaanoano whaalangingo e kalesia ma le tele o le ngangana whaalolonga e fitus fulutana lo na tau na lo official of Radio Samoa i le tolu pātolu ono Hopo le Avenue i Manukau e mawai tātou tu sinamo lisi whaamatalanga ma la au le lua no lua tasi lima i vatolu lua no lua tasi lima i vatolu pe tanga iane i le shop Radio Samoa.co.nz te whaima iesau oka. Ainga sa lua fau o le aso sopo ia le manuvale i lona fongatia sau a wasau sau ngata fo i le tia e pei o le tanga tia na yutu malama le mele a wan lau whaafofonga anga Samoa a meise o pa ia mawalulunga e tu mau pea mai le amatanga e o atu le ngata anga tulou na lava i le amatele ma le whaaloalo e toi whaamanatu atu wai le ainga sa lua fau i le pito nuu o ta fito i mangiangi a meise paolo mga wha mawalulunga e malu waisho matu ainga i Samoa tuluinga e fio le lalolangi. La tātou mafutanga masani e whai e le whai ungo le masina te tasi, o le aso lua se fulumaliva o mati, le tu la lua nga i le whai le i le monto le te whono, se fulumale wha pe salo plaisi o Tara. Wha mole mana tua mai lau la fonga e whaia i lou fina ngalo malie, e pei ona tātou wha uina na whonoina. Monisi wha matalanga wha fita i mai le telefoni, o le olua tasi, o valu o nono tasi fitu valu o lua tasi o valu o nono tasi fitu valu sei nia le te fono male laulau. Leise tatu whaasilsilanga leo tenu mai le nefu vanga le fiafi ngafa tau lima lau soifua. Ngafa tau lima lau soifua. Ua tapena le whane la langa village se mafutanga. Mo so o se tausanga matua age mole ono vayaso. E whai ngoa o le ngafa tau lima lau soifua. O se porkalame e fesoa soani iai le soifua manoloina e whao ngā ile ngangana Samoa. O le a mata i le aso lua se furuma le lima o mati i le tāro se furu i le tai au anga i se furuma le lua i la wauli. No fuanga e whai ai o le Clinton Library. Wha fesoa tai wawe mai nei tei ua misia lo wa wanoa mo nisi wha matalanga. Wha fesoa tai penina e i whalelanga village.org.nz. Mo nisi whamatalanga e te fia maramla matili ai. Laisa tātou whasilsilanga lewa tenu mai e tau le nei a fiafi nuu o vai e sa fata. I le awa ma le whaanoalo e te tau ai. E whasilsila atu ai le mafutanga a alo matama whanaua le nei nuu o vai e sa fata e whapea. O le awhaia le tātou mafutanga masani le aso tona i nei se furuma le lima o mati lua orua lima.
Le tu la tasi la wauli whaia lea i le lawa. Lutu mga mau le tuan tusi wha Leonard Place i Mangele. Mal au watu ma le whaaloalo le tātou mafutanga ai meisi o tama whanau o le tātou nuu. O loa lala ma pāpaa au iau kilani nei, a fifio mai ma tala mai a au, tātou nuti mea whatasi ma o tātou whiro iai. Tātou tālo sia le anga le lei mai o le tamau le langi, pe atu sai ma lona whina ngano lofa, e mamoli atu lo tau soi fua ma so mātou mola, i le nā aso tātou te whiloa i ma fia fiai. Mo nisi whamatalanga, whamalamole, whapso tei mai le te teifono, numero le orua tansi, tansi o iwa, 522 orua tansi, tansi o iwa, 522 po le orua fitu, lua tolu tolu, whawhao no o, orua fitu, lua tolu tolu, whawhao no o, whawhtai, lau a whono maftanga wa ye e au kilani, o lo sai nia le tātou wha sila silanga lena. Alai te tātou whāsil silanga leo tanu mai e tau whāsil silanga mo suli matama whanau le afio anga o Mangiangi. E whāntolo watu Samoa i au paia mo usai le nei tula. Ai o le a whangatonu le ifio maina i le aunga ma le wha moe moe o le nei whāsil silanga. E val aua tuai ma le whanalo tele i mamalua suli matama whanau umo le afio anga o Mangiangi e whapea. O le a whaia le tātou whonutanga i le aso tofi nei. Aso se furu ma le tolu o mati lua o lua lima, e le tūlai ono i le a fiafi, mo le tala no ino se mata upu tāua tele. E whaia lea whaata singa, i le no whanga masani tuatu sinu me la Valu Hour Street o Tahuhu, i le whonga whalelunga o le Mauta. Mo nisi wha matalanga wha so tai mai le numera o le orua tasi, lua varufitu o lua o lua. Orua tasi, lua varufitu o lua po le orua tasi, o valu o no ono tasi fitu walu. O lua tasi o valu o no ono tasi fitu walu. Tali tonu le atato whirai i le aso i le alofa ma le anga le leo le lii, ma le whaano alo tele o le laulaulo sa nia le tato wha sila silanga lena. Leisa tātou whāsili silanga lewa tenu mai le nei whai vānga le fiafi. Suafa a toa mawhai upolu o tanu ngā manono i Sulimoni o tau mai nuu mau po o mau. I le awa ma le whaaloalo e whaasili sila tuai e whaapea. Watasi moe moe le tō wha ma le whautanga i matai masuli. O lo vaia lo tātou ainga i le maota i tanu ngā manono. E wala au whalona tuai Sulimoni o tau mai nuu po tau mai nuu mau po o mau o loo a fifio i Samoa New Zealand ma so se tafa o le lalolangi e whapea. O le a whaia le tātou whiloa inga i le aso lua o Aparila lua o lua lima le i tūlai lua i le wauli i le maota fono le ainga i tanu ngā manono po o mau i le suafa a toa mawhai polu. O lou le awai mai o le a le tau fia i le finangalo au tasi, ma fuli si ai finangalo le ainga. Tau pule le lofo le tua e te itai atu lo o tau soifua i le aso tau poina, e whamanatu atu a fio mai lava ma au mai lau taunga, e peo le upu e whai le pea. Whai a male whaalo alo tele whaaftai, mawha vātau o le teitai whono le mafutanga a le ainga, tupuola a la tina o lo vaai a le ainga, a palai ali itai a kui whailau tusi o le mafutanga le ainga lo sainia le tātou whaasile silanga le na i le awa ma le whaalalo. Ea manatu nat paula na o tātou whaasile silanga le utenu mai e tau le nei whaivanga le fiafi le tautua a le Radio Samoa se furulima Eva Tolu amo nisi vaenga te fia malamala matili ai
Whaafisotai le tātou telefoni le lua no lua tasi lima iwa tolu. Alofa no pita no mafaali sofina ngalo e winga ile luma na i o taunanga maai. E mo bia le pule ngā nua au kilani lau soswani. I le whainga o ana whai unga tause le ni moati na e i le tausanga o lumana nei. O whaatara noanga e winga i le fuwhanga whare tausanga a le pule ngā nuu. Le ua tatala se i au lia le aso lua se fulbalu o mati. Mātou te mo bia sofina ngalo whalia e winga i nei fuwhanga mora tātou i tulangi. Mo nisi whamtalanga i le awale whaali sofina ngalo asiasiane i le akhaveyoursay.nz/our plan. O se tala fia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le kampadia le City Car fua tusi tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tadia foi la tau whaale tonu tongi e talafu mo le tatu cashback. A ma tatu lima se lausi aga ia tu le lima afe tala. Pe so te mai ulungia Peter Pernanto le numera o lua tasi o walewalu fitu lua fitu lua. Pe a manaumia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. citycar.nz. Moi votu. Amo. Mai whaafiwhianga mō tātou le nei whauwanga la whiawhina ua tūlai mare tātou teimi le wati le ua 2 minute ua te le valu. Ia, le whau ua whaatasi mai nei tina wala wafoi se whaapoponga le tātou porkalame pe o na masani ai o le tatalo mo o ia whiawhio aso whareile ia o vai aso te tasi. Le nei la whiawhi ia le whau atu ai taunu mai nei tina whaatasi fui ma le tātou malo.
Ia, so swani fo li tātou por kalame lango ke vai kun mako au kakalo masangi e fai masesela. Iwe, longa winga e leo ko lengi le au laiki e fuol fai masesela mako au kakalo. Ia le lawa ye la mal matou a fa poponga a kongole a malo losi atua ile matou au tatalo le nei vanga le fiafi ia. Upu masani, wa lava ni fa fitau le lo feanga i maoi, mai o Latino, maua lo wa vanoa a fai wa thiwe ingula apa fuala au ki va ia kwaya ki le ngai mai. Ia le ia se tali o na me o mo tuli vai mata talo ile atua so swani mai lo ngase ia mai se foi nei tantu matua fantasi foi mana ia tantu ainga fai malanga mai sa mo si mai mele nei tunu ia o le talo ile atua fa popo ia malo fa tutua ia ona fa manuia ma mai le atua fa malo longa mo tantu o si mai el fa fogas fa popongo le tantu por kalame tatalo mo oi. Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai lo uanganga whamanu mawhawhetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo uleo malanga elelei oe Malulu e mea uma moa silafia e ia o umanatu le atua le maunga le atua le vanu mua pea o lo lelei mea uma lo uanganga whamanu mawhawhetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo uleo malanga elelei oe lo uanganga whamanu
atu sa moa I lau whaafafonga anga le nei a fiafi. Whaamalo le soifua maua ma le langi mamai le pa ia lasi. O le au whaafafonga. O lo mafuta mai le nei a fiafi. Le ngata I New Zealand nei. A o Samoa le Pasifika. Ma le lalolangi atoa. Whaata alofa whaapitua atu fo I o tātou ta māma tina mātutua. Whaafetai mo lo o tau soifua ta talo tali tonu. O le atua lava le tali o tātou mana onga Ai alo mai e Samoa ai. O sa alo me mito moe le nei. Aleluia. Ia o tarsanga, se yuli pule tiu atoa. Ia o pasta pa lepa le male tuovio. Ma se wha o pōponga o la tātou polo kalami. O le tatalo mo oe. Aleluia. Hallelujah. Okay. Praise God. Amen. Io taimi nei Samoa ai malau whaafonga. Mata te walawina ia lau whaafonga anga. Se o tātou atu I luma o le atua. Po le aso na feta lai mai mo I tātou. Ile nei fo ia fia feta ita ina ila tātou mafutanga le nei. Ole, tatalo mo oe. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. O la tātou fona tatalo la. O e manatu natu ea, o fea o alu iai lau tatalo. Ia po o a fo ia tātou tatalo. Fai mai laling alu e ngaram tā upo e sfolu. Fai upo e lua se o atu le fo upo e wha. Aleluia. Fai mai. O le tangata atua male matau I le atua. Atoa malona ainga uma. Fai mai o le avatu me alofa e tele I le nuu. Aleluia. Ma ua tatalo I le atua. Ma ua tatalo I le atua. Ele au noa. Fai mai wana I loa tino. I le whaalinga I le ituaso. Aleluia. Pena o le angelu a le atua ua ulu fale mai I a te ia. Ua whaapea mai I a te ia. Aleluia. Fai mai. Ua pula toa o ia I a te ia. Ona fefe ai lea. Ua whaapea atu. Lea lii. Se a ea. Ua fai mai o ia I a te ia. Ua o a e au tatalo. Toi whaafonga. Ua o a e au tatalo. Ma au mea lofa. Ua fai ma wha manatunga I luma o le atua. Aleluia. Mene. Fai mai ua o a e au tatalo. O tatou fon tatalo le fai le asol nei. Aleluia. Amen. Fai mai ma ua tatalo I le atua tangata nei. Aleluia. Alale fai mai. O le tangata matala. E whaailonga ina taimi. E tatalo ai. E le whaailonga ina taimi e tatalo ai lona winga. E tatalo fai pea. Aleluia. Fai mai la ia. Wana I loa tino I le whaalinga I le tuaso pe iwa. O le angelo le atua ua ulu fale mai ia teia. Ua whapea mai ia teia. Aleluia. Mai Cornelio oi. O le ngola alu tama le whai e le au Cornelio. Aleluia. Fai mai. Ua pula toa oia. Cornelio leo pula toa. I le whaalinga leo ang mai. Ona fefe ai lea. Ua whapea atu. Leli e, se a ea. Ua whai mai oia ia teia. Aleluia. Ua whita lai nei le atu whai mai. Ua o a e au tatalo. Amen. E leo se mea mata ngōwhia e ala nai le nia fiafi ma fiafi uma tātou te oma e. Tātou te mana na o ia o atua tātou tatalo. Aleluia. I le atua. Amen. Whai mai. Mau mea alofa e whai ma whaamanatunga I luma o le atua. Oh, glory to God. Glory. Hallelujah. E whai ma whaamanatunga I luma o le atua. Awa le wa e sila fia Samoa. O le tātou fon te talo le nei tātou te o mai iai. Amen. A wai ia e tali mai I lo mana o malo mātou mana o mā tātou mana o le atua soifua. Aleluia. Vai mai wana I loa tino I le whaalinga I le tuaso pe iwa o le angelu. Te iloa oe. A e tau angane te talo. E ma whai fo I ona ta ona feso o tai mai le atua I ate oe. A whai feso o tai I lana au auna o le ina. Wha amalosi. Wha anauna watu. Ana atu. Ai le ngata I lea.
Elena o te talo. Ai alofa. Awa o tangata e alofa. E o te tangata te talo. Awa o fōlinga i o Yesu Keriso. O ia, whai mai, o lona winga e alofa poto. O le matau i le atua. O le amatanga le o le poto. Ia, a te talo. Ia le whai mai. Ia, whai mai e tai le lei. O se kai le lei. Amen. Te tonu ainga, tonu e kalesia. Ia tonu fo el tatou maftanga. Mama, ia te avatu me alofa i tele le nu. Longa winga, o le kangaka fo ai. Amen. Pei o le atua fo ai. Amen. E le ngata e fo ai so se me alofa. Ai mai se e alofa i e mātitiva. Aia. Lono winga fai mai ma ua ta talo i le atua. Longa winga o le tangata matala. E le fa e longa taimi. E ta talo ai. Ia fai mai fo ila ia lea. Ia e fia le atua e tali mai i lan vala au. I lona iwa. A le fai mai wana i loa tino le faalinga i le tuaso. Pe iwa. O le angelu a le atua. Wa ulu fale mai ia te i o whapea mai. Koneli oe. Amen. Amen. E fia la le atua e vala au le tangata te talo. Praise God. Ia o tato waftanga la ni fiaf. Ona o tato taimi foi. Ia e whaawawa tili tono o tato. Fono te talo. E ala tuafa Yesu Keriso. Amen. Amen. Malo sanga. Tolu fitu ta silima iwa tolu. E to tolu mātou pe no tau sila mai ia. O mātou ready e tali atu a tau te talo. Ai pe ona mana ia le wha malo si a sanga a palepa. Amen. O le tatalo e whaafufonga le atua. E whaafufonga le atua i lo o te ate. O lea ua emo mai le tātou laina e ala utalia le mo saunoa mai ua maua atu. Talofa, na fionga fatua, Susana. Talofa. Ia, talofa, saunoa mai. O Sawi Matangi nei chi ai. Taui Matangi, okay. Sau. Patoa sau. O sa temi mua le lua. Ia, saunoa, ia, o ele uso, ia. Le ai o le wala awa fo i onga o le fia awa ia fo i ma le fia tuina tu fo i se mana o ngai tono tofonga talo i lea le le fia o no se tina o le tina o se tolua o ia o mau le Parkinson aloa o no se limona tausanga sa maua amata maua mai a o ia i le tausanga o mawai. Ia pe o vai atu pe o se fuale mai ia. Ia, ele loto vai i le anganga. Amene. O ke lo foi o se i kaure o ka kokangaka. O kofonga o mai tama falani. Ia. Ai o le anganga ia ka ko ke mga umia lawa ka ko kalo fakas ya mo so tina ya fa umai ule le ngo so tina fa umai ya hello okay ya le ngate foi le so te talo foi fa si molo me tanga solo tau ave nele o ta o le le lo pe ti fa ngol le masinga pula matanga fo le o pe rila ia malo fala la fa dai fa na semana onga ta mole okay o sawi se fa sawi matangi ele ngo ia fai tau mo le fionga le tu sawi matangi io ta tu talo ai le ta tu malienga fa tasi fai mai le tu si al perfetta na uma ta mo fa upo fitu o lo anga le ova o le olo ia i le aso le puanga o lo sila fia ia e o lo fa tu ia te ia amen tatou tatalo io va aulo matou tama ke riso lo matou wali fa aula o e fa fofonga i lo wa fa fini tama e ma lo si lo na loto e ma lo si wa pipi atu i lo wa fio fa afetai au si na vala au mai matou te fa au popo atu mo tinao mo te talo mo si o la tu tina ma o ile ngase le o le Parkinson fa uma i tama wa e si la fia pe ona e feta lai e te anga le lei o le olo oe ile aso le puapuanga o lo suafa tama e si la fia i tangata uma le atua e fa atua fo i la tu iai le atua ba te talo asia si atu
pa i atu, pa i ane, pa i fo i ate ia. E se le li poti ale fo mai, e se le li poti ale tangata pipi i lau afio ta maa. Mātou te tatalo ta maa, i e o lo tausia ia whaafetai lo wanga le lei, whaafetai e o lo oasia si atu i ai, whaafetai mo upu le wha malosi, whaafetai mo tatalo i a inga, whaafetai mo tatalo i e kalesia. Ia ai mai se le lau tele o si o lato a inga ta maa. Ia lau afio mātou te au, whaatasi mai pe o le whaamalosi le nei ia fiafi ta maa. Ma mātou toe o atu i au luma. Ma nei ta talo ua uma ona si i atu ta maa. Ele vai le ta talo ale tangata le atua e talitonu. Mātou te talitonu le atua. Whaamalosi i le ainga. Whaafia ina o lātou loto le atua e mo i o loo wa ai atu i winga. Ai mātou te ta talo le atua. Ia whaafia ina o lātou loto. Ono ni taimi ua uma o na lātou mafuta ai. Ma mama. Le atua. O loo taimi nā lātou te mawhawhau ai i atina. Mātou te tatalo fo i mo tau i mo whaai u mai u. Ia. Matau i matangi. Sorry. Amen. O loo tau aveina le mea alofa. Hallelujah. Thank you, Lord. Ato no o le masina fo le atua pa i atu. Pa i ane lo file mu. I lo natino le atua. I lo natino atoa. Le mea o lo nofo ai le mea alofa le tatala ina tama. Mātou te tatalo le atua. Fa atua mea uma le atua. Ia anga le lei le atua. O lana vaainga o lo natino. O le vaainga fo le nao le pepe le atua. Pa i atu, pa i ane, pa i ifo le atua. Whamanuia le atua. Pa i atua au, whaailoa ia i lātou. E te wheta lai, e te wala au le atua. O lo au fia o tau i le alofa o le atua. Ta mama tau te tatalo. Ia le taimi etu, ese ai male pepe ta maa o le vi inga lea i la wafio. Po ani si mea ta maa, o lo nau mai ia i le uso e le wala au mai mātou te tatalo. Ia a fia ina le atua, ono na wala au mai asi atu. Wha atu. Tu atu ia i ta maa. Whaafetai, ono ke riso. Amene ma amene. Amen. Tau i matangi. Ia, whaafetai lawa i tau a fionga i whaltua. Ia. Mo tangsanga mo lia foi le nia fia. Samatangi. Ia tua. Tai lava wala au mai ia lo fatele si au tina. Pastai lava ia fa mamianga le atua i mo tau le nei foi a fia fia. Tau mauli le upo ma falangi le nei foi a fia. Hallelujah. Tai lava soifua ia. Soifua ia. Fatalo fatu tatu la au lo lunga le laina sa no mai la tu atia sunga i fai ia pale pa fa pena una tali atu mo la utia. Ma lo le on sai. O le tausana. Ia. O ai foi o. Fer fani ia. Ia lo fole atua. O le telefoni. Ia talo fa fer fani. O le nise. Lo nise ia talo fa nise. Ia talo fa lava. Ia. E sauno mai mai lo mana onga tina. Ia, o mana onga la vai. Na tani ai lava tu pe ina sta to makstana talo. O se tasio. Se o kuento ta o atea. Ia o lo istunu fare mai. Ia o lo mai po mai ta maiti. Ia me sauri tilo. Ia ta tu pe mo le tua. Nene. Ia o le fo mai sili. Ia mene. Te sila fia me umalava. Fa pea na fa pula ti fo. Pa lo so stele ina fo ina yo na matua. O lo ia si pole vale. Ia lo fa malo se tura ai. Ia tatu te talo. Mo le fa na ina. Ia ia so fa fo ia tua malo si atia. Ia wa o ia la fo mai sili. Amene. Ola ia su keriso. Ia ato fo ima. Se o whanau, mara tō whanau wala tō whanau. Ia pele mana o le atua mara na whamaroronga. O la tō tino ai, sile sa whapulaina le mana o le anganga o le atua. Ia la tō rohona o la matita. I le tātou atua. O ia lava o le tari o mea uma. A tō se mana o ai. Le atua o le arofa tūloa la vaia ma le mātarasi o nanga nei. O lo tātou maua i pēr le ora ia so oma. Ia mana o ngana nei lo matua ia whātasi fo i manisi ta matina mātutua. Na iai le mana o le arofa o le atua i o la tūtino.
mau le malo si atu tua tu mau le fa tu ma fa mo le ta tu ia i sua foi su Cristo amen. Ia la tātou talo le mātai Iesu tasi le fulvalu. Ia o tō o mai a tia o tō uma o e tinga ina mawhatia ia venga. O au fo ia mālolo ai o tō. Talo whapoa mō a Dale. Le atua wa sila fia a Dale o lo i tono le whalmai. O e sila fia o ia. E leise mea lilo i lau sila fanga. Pa iane pa ifo o au whamalolo Iesu. A vele mana o lo toto Iesu. Whamalolo i mea uma. Fe tafea i tonu mai lona fai ai se io ia lofi o na vai. Fai loa ai ma ave ese ai le suafa pele o Iesu. Mea uma o lo mai ai lo a fine. Fa tai lo fa malo longa ia te ia. O fa lava lava e malo lo ia der. Talo foi o na mana onga. To tele pe ona ta ua le tina. Le tua ai mato tele e vala o atu o lona e sila fia mea uma. Le mato si tia tuai mana onga le tina ia te o tama. Awa o le tu e sila fia o la to mai ese o a foi fa fita uli o a me tinga o a me o lo fa pena on fe lava sa ai o la to ma fa ai mai le tu e tu inati ati o me o mai pole ai o a lo e manatu mai ati la to tama o fa lava e malolo ai la to fa tai le paua ma swafa o Yesu e malolo ai o whanau ai le ngata i lea mo lato taito lua le ngata i lea o le hainga atoa e mato te lo ilo lato suafa a lo sila o le atua le ngata i lea o tama pe ona tau o le tina le atua o le atua tali talo o le atua tali manao e le se me lilo i lau sila fanga le mato whaftai ai au mato wala au watu e titani mai le tua au a oe le tua e sila fa malo lo i mea uma o lo fa pena na fa ina i la to talo fo i le tua o ani mea o lo tinga ai ma fa ina i o la to loto o e lava o le tua sila le loto sila na leo ina o la to loto le leo ina o mea uma au ai tupu mai la amio tama ia e alofa fa mangalo po ani me o lo fa pena na se ai au fa na le tu ia fa pena na bele manolo toto fa malo lo ia te ila to i lo suafa Yesu o le me vala au tu ai fa ia lo fina ngalo tama ai le o matu la baloto no o Yesu amen amen lo nise ia fa peta ia wa ia to po le tu haleluya fa pena na fa amlia le tu ia to ngaluenga ia me uma o lo so fa sala si ia o to o la tau le tua ta tu que tau mo ta tu li fa o Yesu Cristo ta tu te malo fa ta si maia ia fa so fu ia alo fatsu haleluya ia fa fatsu le tatu bal aulo o lunga le laina sauno mai ia fatalo fatu to wa se tolu talo fa au o foi sui vai no le tua le siate malo fa malo o calma ia foi e foi a siate faro lo atu ia shoga pa ia le tua lo tau lo mai pe fa malato mai pe le te bibrete fa stai ia le tua pe le u balava lo to faia vai tato uma fantastica ia pada o ga basani da mo slo batua wa batutua o ia ida vatiga faita ia a o bo ale so fu balo lo ida vai tua ia e vejo se o fadau para tu fadau o iba pau mai da tata mai o uso tua ngale ia mena o mia se taro mo ida to ia e vejo se o fadau o ngalo due bolo ngale tua sui vai al vato aira a mia stalo morato ngalo ngale fisi le vai taibi ia me todo se mato carecia e ta mama tira mato no mato so tai pia dalla no lava fasta vai il le lava mafta tano lo fai e le vai asso le vai e lo lava ma lo fa lo ia a mia tano bona vai ma fa lo wa patua e ti ga fai ta e o le ala watu la au de ne fiat ya to fa le tua sui vai o le tua ma ia sanga fau aleluia le a fine pele o le tua
Aleluia. O le afafine o le atua na te loa wala au le atua na te loa taratala le mamalu o le atua. Amene, amene. Aleluia. Fai mai le tātou le siva engo le tātou tusi sai. Fai mai kone li oe. Aleluia. Ua whaafafonga ina lau te talo. Ia o te Amene. Fai mai ua mana tua fo i au mea alofa i luma o le atua. Aleluia. Awa ua mātou iloa. Whaau. O oio le tina te talo, o tina whai mea alofa. Aleluia. I ua tala whea ngai a male saunoanga ale atua mo oe i le neia whiafi. Aleluia. Mai ua whaafonga ina lau te talo. Ua mana tua fo i au mea alofa i luma o le atua. Ale nai tala atu e tangata pa e rua tu de lotu. Ona o lau taulongolongo mai. A wā mātou tele i loa o e le te taulongolongo mai. Ia ma whapena ana te talo ato e au nā le atua. Aleluia. Ia aile ngata fo i lea. E se lau le lei e te māsani ma le atua. Ia o te mā. Amene. Amene. O le no fua alo i so se atu nuu. O lo o iai. O e o lo fea ngai ma fea au malenga luenga le atua. Praise God. Ia whatu putele ina ma ia ola ta lau lau le la au o lo tuto ina i whanua. O so o se atu nuu, o so o se nuu. So o se la whanga o lo o ngānu lue ai. Aleluia. A vei la te oni whai to anga e ola. Glory to God. Hallelujah. Aile ngatu foilia. Ia etu ina atu le sua whamanu malo Yesu Keniso. Ia etina mātutua o tamā mātutua. Olo o ia tau longo maia. Whai mai tala atu spaia. E uia ina mātutua. Ai fua mai pia lava. Aleluia. Le atua whaaftai tele lava. Le sua whamanu malo Yesu Keriso mātu tele e fiu fo itu ina atu na mana onga. Aleluia. Aleluia. Tama e te whamalosi lona mawhauwhau lona loto lona nganga lona vaai e susulu le atua e pei o le la. I oe lo mātou atua na te langona ina e lona loto le atua mana onga ma le alofa mai a te oe. Tama ia whapianana alofa ngia oia e tangata le atua. Ia whamaria ina fo i tangata i lana te talo atu lo te talo atu ai le aso ma le aso. Tama ia whamanum whanene ina lava swafa. Ia o Yesu. Hafo wina lona malosi malon tu mwai se watu le alofi ona vai. Pona aivi ala toto wawa. Le atua so onga o le tino ale ngata fo i lea. Le atua o lona fofonga. Tama ea wha mole tama ea. Ia o Yesu. Tama whaafitai tele lava. Ia lava lau fi o le elta talo tama. Whaafitai tele Yesu. Amene. Amene, amene fau. Aleluia, ia le ali. Amene, amene. Tala oka. Ya. Fafitai nei tapia. Famanuia le atua ia te utoma le galuega pita o lo fea. Faamana te talo ia so uma lava. Ia steimio nei asiasi. Po ia tu ia aira. Ia la vea i pripia le atua wala uma fatau le manuia. Faguli mai whanau wa aiga. Ia le ni ai mai se for the weekend i on. A po iga msaundi na whamanuia le atua ia te utou. Nei ai on whamau lava. Amene. Amene, soifua ia whau. Soifua. Thank you, Jesus. Whatalo whātu wala au le leina malo lava le onu sai. Whatalo whātu lo me masanga. Malo nina. Ia ai mai se fore. Leu solo Palepa, nei pota tau mawhtanga. O le atu le ngang whaftai tu sale upa malo nei tula le atiafi. Whaftai fo i mo talo sanga moli an nama yaso. Mo au se o ainga i ai mai se siau e kalesia. Ia le atua i mea o malava. I ai o mana onga masania. Le whangalo ina se o tamato ina ya whamalua maloko alo. Ia ai mai se siau e kalesia ato malawa i ai ta itasio na ita mamti na matua se i hoi na i alo ma whanau i ele ato whai wina fo i se au mga luenga ai mai se wa onga na i whanau neva i ato ia ai mai se fo i mi se siau e kalesia lo whatau to lia pe ma o tamalawa o na umai tunga o le langi na tulu matato fo talo pa mo mole ya mai se na yo ai nga umala vai so se tu la langi malneia tunu ma se au tinam se au fanau
tai tu olua mala tu whanau, lo iai foi fik, nai whanau fia ngai ma fia au mga alue ngali nei po, ia e mana tu atu foi stasio, lau kwentu, tau lo iai o iai whale mai, ino fsioa ana whaapea sa au, unei te amai ai, ia awa tu e tau fia pa mai si atia, na toto ia ua maua runga, ia leo tu e tau fia ai, ia mana tu atu foi le au malili, ma le ainga, wa lewa le o tu e whala ngotu iai la ua, ia mana o ngā nā wau te tali tonu, ele ai lava se mea le o, ia i tau te talo le nei po, ai whaapupu ua tu o mana o ngā nā, le awa mai palo, alo whaaputai te le lava, malo nina, mai o le wala au watu, ioe, ole la talo mai le Isaia mata upue fa se fulu ai se taimi ai fai mai le tato wo ile tua fai mai le fionga le tua e te leilo ea e te lei fa alongo ai ea o le tua o le vavau o Iova na fai turu inga o le nalolangi e le vai o ia e le tinga ina foi e le masu e ina lona mafau fa afetai tama e te avatu le malosi e ua vai a o e wale ise malosi e te fa atupu tele le malosi fai mai la ua fionga e vai matinga ina tama matua tau le avoi pa u lava i latou a o e fa talitali ia Iova e te whaafouina lo lātou malosi ta maa whaafetai si ia e apa au e peo a eto e whemo e ia e le vai e sāwa vali e le tinga ina Iova au lo mātou ta maa pero wheta atu a wafionga nā ele nei a inga a toa le atuai a mata mai a nina se ia o lava i se i titi le atua la nau mai ai mai se lava si ana tama o lo le maota ngase ta maa asi atu pa iane ia te ia le atua whaafou le malosi le ainga atoa e pei ona masani ona wala au mai ai. Ta maa ia e whaia se mea fou, ia whaalongo nina ile pese le tangata wala ngona le lana tatalo i te tonu o lona ainga ta maa. I lana e kalesia ma lana vaai ia ile atua mātou te tatalo. Whao popo la mātou tatalo ia na tatalo. Ia manuia a fionga o fionga lo whaasoa ina i te tonu ta maa matina mātou tua. Le e kalesia o lo ia ile atua mātou te tatalo ia mana le talo sanga ia. Le o mai whaatasi i le lotonga tasi le atua. A wala o ngā luenga ina ia tupu. Tele ni sai te o te tō. Tele fo ili se lenga o lo whaatali le atua. Mātou te tatalo le atua. I ona ainga i no fisiole isi ana tamateine lea tama. Ai mātou te tatalo mo e uma e tau le nei teine tama o nina. Le tua whamanuia ia i lātou. O i o whaavai whatula i mai. O ai ua ngalo la ua fio pe o ngā luenga ua pisi. Le tua whaamanatu. Le tua o ai o whaavai le. I winga le tino o alava le tua mātou te tatalo. Asia si atu le tua. Vai atu. Mātou te tatalo whaapito mo nina i ona langona. Mailona a inga le tali ala ua fio i tatalo o lo whai nei. I le aso ma le aso tama. Ta alofa ma tatalo mo le au malili ua leva mātou te le i feilo ai. Le tua asia si atu ia te i la ua. I lo la a inga, i la tino le atua whaafou le malosi. Au wale tangata o lo fia au na pea i la ua fio. Ai whaamanuia nina tama. Lau whaau unga o le tatalo i lunga o ia le loto alofa, le anga le lei le atua. Ia whaapea o na ti wai le atuai. Ia so umolo na soifua. O le tatalo lea ia latu ia ke riso lo mātou wali. Amene ma amene. Taiti le lava mo talia mai o le mana o tuina atu. Te alofa tele lava mo o tu. Ai lava nina. Ngā luenga leia fia mi pa te wetau. Ia whātou whāsoi. Se fuia. Se fua. Glory to God. Ia whapena whaiona. Ia tālo wha. Malolo sai. Malolo sai fua. Aleluia. Apa. O apa le runga. Ia ua maua atu apa sau noa mai. Pa fitai e roko le tua o tātou whiroa e nei tura. Aleluia. Tā whapere ba usa tā wakoa. Ia niwa. Ia musa maleo perfecta. Wa ua le awa no nei lo pa tua vai. Alene. Ioe. Ia. O mana o ka maasani la wa ita le tina. O ima ua mali sama le ainga. Ia. Aftai le roko le tua ia. Ia maunu. Sa roa tultima le ainga sa whaetonga sa autoka no kumasa I Queen Lane la surua le o tea. Amen. Ia le ufa manuia mai manuia. Amen. Ia le li. Ia whaftai wa manuia po ia mea umo Fiorentino.
whaalogoinga lava le ato atua i taimi. Ia, whapena po i taritina. E ta oto mai ai raso atua e se i poa o ta oto. Ioi, le tuuina atua e lava no titino e lumo le atua. E tatou fo taro. Alo fangia mai ita. Ia vaven whaate e se atu nei. Langona e maua e tino o tina. Whaano ina lava vai le atua. Wa atua nei ro waris fulma e whaatau saga. Dai le atua e nei tau saga e tere o ta maua ina. Ia, alo fangia po isi uso ia ngira. Alo fangia ngira po i. Oro mau po ia ia i tino le atua. Alo po ia tunu maro si ate ia. Tumaya sanga ia. Ioi. Amen. Le are tinae. Alo po so le atu. Ai meise po le uso ia akine se urnia. O ia po i tongo para sagata batua. Ia alo fangia mai se o whanau ia epi. Masem. Samata. Ai meise Monica ma Kristen. Amore more. Ia maua pe i la taure ma rosi mone. I ngā ruenga o ropai o atu ia i e usua i tai au po. Ia o ropa anga mana o ngā neiro me tua. Manuia i tātou po. Ia malo. Hallelujah. Oh, yeah. Glory to God. Todos fuman valu le foi upu. Ole tusia ngalwenga lona mata upu sfulu. Hallelujah. Apa? Vi ele atua. Patalo fati ate o lua matamale ainga. Mai se foi el fana uso o lo pena on fa funga mai e amaia. Ia le mana onga i lunga le ne ala leo. Amen. Todos fuman valu le foi upu ngalwenga sfulu fa mai o Yesu. O le Nasarita. O le na fa uina ele atua. Ile anganga pa ia malemana. Hallelujah, hallelujah. O le sa fe mali wai. Manga lelei. Ma fa malolo atu. Ie ua fa ato ila loina umalava ele ti Apollo. Ioi. Awa sa ia te ia le atua. Amen. Praise the Lord. Prophetai. Apa vi ia le atua. Tama. Praise the Lord. E tu ina atu, ona ole tina malana bala au. E ia ele tartonunga tama ua maasani la ufafunga anga. Ile le ole tina le nei. Hallelujah. Hallelujah. Ole tina e taulongolongo. Apa o tu atu ia tu e lo tele. Lo tele. Fia ia Yehova. Ona faya le ia o me manao ia ilo loto. Te whamalo si a tili pia ia te oe. Whai mai, pese atu. Ele lei le atua. Ele lei o mea uma. Hallelujah, hallelujah. Whaafetai Yesu ilo walofa. Whaafetai I le atua. Le na tato tupuai. Amene. Te ilo whai. Tama o oe na matou tupuai. O oe lo matou mafua anga o le soifua ma le ola o matou iai o au ma le tama ia urungia. Le atua whaafetai tele ona ua whapena ona ai uma le manuia le tautonga o le tama. Ioi. Ele lei oe tama e fo wai. Ia dedi. O wa o le oia ke riso. O le tangata fo wia e ma vai ai mea tuai. Ai wha fo wina mea uma. Hallelujah. Hallelujah. O ana nafi o le aso o mea tinga. O mea wha lave mai. I rebuke everything that's not of God in this body in the mighty name of Jesus. I to dono le ainga le nei. Ia sau ina ele toto. Pa ia o Yesu ke riso le atua to eta talo ina. Ona e taritonu ina ona o le tele o mea mafo tina. Ba ai oe. Tina. Tu ulo loto i le atua. Hallelujah. Te ilo e se le alofo le atua e ate oe. E ave ese ina i mea tinga o mea wha popole ina ilo loto. Ai te ilo e wha Yesu ke riso. E ma whai ona ia wha fo wina mea na e te watu wai ma leva ilo ma fo whau ma wha aoso tinga. E whai mai na te wha fo wina lo ma losi. Ai te ilo oe. Oka ese mangu ma, ma losi. Ai whai mai e wha fo wina lo ma losi wha pei ole a e to.
Amen. Hallelujah. Tina, whātua ele atua. Aua fo i te loto ita ngō fia le whaalong te tau ta mai te isi taimi. Praise God. Hallelujah. Ai whai atu le atua e alofa mai le whanau. Whamanuia ia i la tuma, whamanuia mai ia i maa ua ma ufo te ita le to ina. Hallelujah. Suapa manu male eskeriso. Tango e mili le to ina. Hallelujah. I tango fo to ina mili oe. Awa e tanga. E tanga. Ile suafa manu malo Yesu Keriso. E wha ai loa li ala o le whea alfa, a tino o le whea alfa ninga. Elena o le upu male ngutu. A ea. Ai wha pena ana e tango atu tama, wha afitai tele lava. Mai o li mase o tango e mulu tai umana ta auna e whaia. Ia tango mailo utua ile suafa o Yesu. Ia e mai se fo ele whanau le li e talo ina ia nglangona ele whanau. Le atua le alo lofa i mātua. Ona le la ngaluenga o lo whaia. Awane i waba aile matua. Ia whaape nana wha mama a venga. Wha fia i o la loto. Oh, hallelujah. Ai ringa tu fo ele o ainga o mamaumala tamai. O lo o iai uso o lo whape nana i tustono o maota ngasa. Ngasa ia po maota o tangata mātutua. Tama wha mole le soa wha manu mali eskeriso. Ele ngata ia ilatou o lo iai ina. A o latou umalava o lo iai. Elena o ilatou. A o latou uma o lo iai maota o tangata mātutua. Le atua wha mole. Le tiute au a ngelu le atua. Ia wha penana a apane a apa atu wha fia wha a oli. Pese atu ele leina uma wai a Yesu. E maua ai le file mu. Oh, glory to God. Tama ea, ore ta talo lea, whaafia ia apa, matu te alo lofa tele ia te oe, te lo oe apa. E silia ia lea lofa o Yesu ia te oe malo a inga. Ai maise ole a inga, o malava, ta Yesu. Amene. Amene apa. Ya. Manuia le tātou pō. Soifua ia. Whāsefua apa. Soifua. Oh, glory to God. Tolu fitu te silima iwa tolu mālo whaafitai e o lo te talo mai a inga whaafitai e o lo wala au mai. Ia i tolu mātou. Ia a iei taimi awanoa. Ia e lava mātou. Nai a mātou te talo whaapitoa e. E mawhai o le usau ki tātou. Alleluia. E le usau. Talo fa ua mawatu. Ya, alo sai foi até o totina po o foi. Talo fa le laki. Ike ai le fase kai. Alleluia. O sai foi até o to. Ya, al me masani lava. Ma eu no lava nei. Ma ngai ai. Leila. Até foi na ia o fanau la to fanau fa mole. Ia na eu anti ma Ukraine matangi ma. Ia ato me alawa te whapenau mai. Ile nu tele o iwa. Alau. Ia whate whena i o ta mamatu o loa sila fio to filau lulu. Ia mangele. Ia ai, iai mana i lato whautu mai. Amen. Alleluia. Ia la o e ka le sia fōi. Molitama. Au mono sosoan mana i lato ainga ta mama tina matua. Ia ma ainga ta itasiuma ma lato au ainga. Ia whate fōi ia. Ele ainga fōi o usa ma tua whawhine mana i lato ainga siu tua lua. Male whaaloa lava ia. Whate fōi siu ia siu ainga nei. Siu whanau. Ia ma siu tua lua nei. Ia ai mai se fōi siu ta mai titi fōi le ma ele anga le ma whauwhau ma le whaaloa lava. Ia tau li ai ma paisi au tāla ia lau e ka le siu. Jesus mighty. Siu lalai. Ia ole whaaloalo lava lea lei ona o tu inatu. Ana wana yo mama na yo tuen. Na yo anti. Ma whaaloalo lava na yo uspoi. Aptai. Alo se fo manuele. Lei laki. O lava. Atalo fatu e ati oe. Whanonongo atu i mana onga. Ia. E mele whionga le atu au lei wala au lava i la tau. O tali atu. A tau tala mai la tau. O te whalongo atu lava. I sai e unu lima. Whai upelusu man wha. Ia le atua o e sila fia i ngua uma. Mo la tau suafa. Ai meise o le tina pe ona umai e mana onga. O ia ma le tamara. Ai meise o le toa telo i la atou le atua. Ia o e sila fia le ise me lilo i la sila fanga le atua. Mata te wa te tai ai le mana ongo le tina pe on tu inatu ia te o tama. O e lava le tama o tangata uma. O e feta life o awane i ta ua se tasi o tama.
ai tau lava o oe no mātou tama. O mātou o atu ma le anganga. Wha maulalo le atu. Ia te o na mātou tama. Hua o le tama o e wha tutua ia te oe. Ia e alofa e lofa malolonga Yesu. Ia e pa iani e pa ifo. Pe tafe ai lo toto Yesu. I lunga o e pe yon esi la fia le ainga. Ai mese e to atele lava le mana onga stina ala tua. Ele mawhai ele tangata o na lau lo wina. Au e luma o lau sila. Amene. O e luma o e tama. Lea mata talo atua i mali anganga whaafatai. O le tua sila sila. O le tua tali talo. O le tua tali menao. O e fo le tua mai amu ia e. Oe, e lata atu ia te oe, amu ia e loto mama, wala tau te ilo atu le atua. Tari tonu fo e o nei tina, olo au mai a pe mana onga i lewa yasu, ma lewa yasu. O la tau loto fo ia, e nau atu ia te oe le atua. Ona o mana onga ina i whape nao, na whaola ina a inga, o whanau le atua. Ai mese, o hani mana o ngā lilo le tua e le isa unoa mai eritina ua lona e sila fia tama. O afo ine mea o whapena ona tuai ei ona tali inisi o mana o ngā le tua ua lona e sila fia o oe o le tua alofa. Amene. O oe o le tua e te alofa le tangata na whaia i lo whatusa pa ia. Iei fo e teimi e te fua ai le tua. Pema ai mai lau whanau. Ho e se mau e te mau. Aleluia. Lea mātou si te talo ai mara whatau anau te mau. O oe o lea lofa muti vale. Tele ngese lau tu asa ai tumu oe le whamaoni te mau. Whamanuia i mana onga. O lau whanau. Yo e te mau. Whaahumu i la tau i le feiva o le tua i lunga o tangata te mau. E te avatu i la tau i lesi mamalu i lesi mamalu. E te avatu i la tau i lesi manuia i lesi manuia. O lesi maalosi i lesi maalosi. Ona o lau suafa Yesu o ole mawala au atu ai. Amen. Amen. Mele laki. Aleluia. Ai le anga le ma le alofa. Ia. O le la lava. Awai pe tasi tatu fatu tuang. Ia. Ma le langi. Aleluia. Manuia tele. Me toi foi a tuai. Tai lava. Ai. Ia soi foi ia. Ah. Soi foi. Fatalo fatu il vala au le leina malo lava le on sai. Ia, malo foi soi fua mania i pare tua o lo. Malo ia. Tai mali ele. Tai mali yo se le ko kikia umua ya oi. Sao no mai. Au ai la fainga. Ia. Ma ngai akele ka ko foi fon ka lo ngai po wai. O foi kai me pisi foi ya we ngal. O sao o mal fon ka lo ngai ma ko a inga. Ia, sa ia. Ai aunga o fucking waku i manga le lua kakalo o ngor kamao le ainga nga a koa ngeilo nga fik fuma le ongo i ngei fo i vai asu nga o mia se kakalo mor kamao i pukau Talo fai o pizza o se sela. Kausanga ia o ka se kele o ngei kausanga. Ia le atua. Kai le atua. Ia. Wanga le sengoa le ma losi ma le ulanga mai le ku ia ele mang ele fa pe ola mai le kula. Ia ai fa pe fo hiu ai nga poko. Ia manga o ia fo se kakalo mo si au fanga nga o mai Samoa. O le fia mo singa la ku fale langa ko kele i ma ko ngolo fale. Ko kama a kore ko valu yo o la ufanga o le mau ke ngongo ai fa fainga ka la vanga su ese pale o le mele wo wala awa kuai fa mo ka kan mo se fale o se ufanga malo fa alo lava ai nge kula se fale malo dai mo wa manoa malo o le fionga le atua tatalo mai le salamo se la luz futolu mene ia o fa sanga e o mata ya te oe o le fie le langi ta ma fa uta fa pe yo mata au na tani wa va ayatu ile lima o lato matai fa pe mata le au no fa fine wa va ayatu ile lima o na matai ta mai ta fa pe o tato mata wa va ayae
I lo tātou atua, se ia alofa mai o ia i tātou. Alofa mai o vai, o e whaafonga mai, i le wala au mai e taimalia lo wafafine vi ia la wafio. Whaafetai le atua, o lo ia te oele sosia o mea uma, o lo ia te oele file mu, o lo ia te oele mautonu, o lo ia te oele atua e, le file mu o le tangata e mapu ai le atua. Sonu. Whawhitai, wa fitu ono tau sanga o le ali o le ainga le atua e. Vi ia la wafio le atua e. Wha o popo atu le malosi o la wafio lava e vala au iai le atua e. Whawhitai a mamatou whawhitai a le atua. E tele o tau sanga wa e ave ia te ia. Mātou ti tatalo ili isi ana whanau le atua. Whanau ono sa ili meno no whaita mā. Wa e sila fia tūlanga o lo iai mātou nei New Zealand le atua wha mole mole. Lo walofa tu noa le atua. Tu ai o lato ngoi le lisi le atua e. Le atua ia e feta lai le atua e. O mātou te tatalo pengo wha pito lava ia mātou le atua. Alo whangia ua leva o na mātou vala au atu. E mātou te iloa. O la wafio ia le taimi le atua e. Whaafia ina ia ma le ainga. But in the meantime, whaafetai o lo maua mea ino nofo ai le nei taimi. Le atua e. A o whaatalitali lo fina ngalo le atua e. Ka mātou te talo mo le tua whaoro na ainga le ngata i New Zealand nei ia a Samoa le atua. Ia awhia ina ono le vala au mai pēla lava pēo tai maali le atua. Ia le tō wha a wale tau singa o ainga le atua. Le manuia o le alofa whaavea i le atua le ngata i New Zealand nei ia o e Samoa le atua. Fe lafo a i fe vala au wa i matau tau. E olo o alofa mai lava le atua ia i mātou. Ta maa olo vi inga lea e pese ai le tangata i loa la wafio. Mātou te tatalo atu ai maro mātou wha maulalo. Ona o ke riso. Amene ma amene. Amene. Ia me mori atu la uwhaatai. Ia nei tu la. Ton foi geleng kangaka o mai e fia. Ma mori ak fo ingla ko manga onga ko kongo la ko ainga. Ma o la ko o langa fia kau mwhai mo le ali. Ia fia ukala aku lea. Whakai molo ua vangoa. Alo pakele a kua. Tai se fua ia. Soi fua ia. Whaki ai tau. Ia. Ia whaatalo whaatu tatu wala aulunga le laina. Sauno mai. Talofa. Hello. Hello. Talofa. Talofa lava. Whamulmule a. Te maua aku sa vea whamulmule. Oi. Pamalia atu a le manga umale a kaimo sa vea ile au. La watu ia sau. Tolu fitu te silima iwa tolu fa amali atu le wala au mai lau ia sau lau telefoni a e wala au mai o lo umatu. Fa atali fia e te talo mo so se tasi le neia fiafi. Ia a umile e se tātou wala au. Ia. Se tātou ta talo fa pito. Amene, ia la patu le te talo fa pito le nei. Ia aiva vai atu lava e tātou laina. Aleluia. A ole ia lultou talo foilea pione ine tanto talo fa pito le ia fiafili tanto mana onga le lungo le tanto Facebook page ano fa le watu. Okay. Mai a tofu ai ono tautolo. Tofu ai ono tautolo sanga. Tofu ai ono tautolo. Tautolo, ia. I stay in St. George. St. George. Oh. I would love if you guys can pray for me and my family in Paralyze from the voice down. Thank you so much. God bless you guys always and forever. Thank you. Oh, hallelujah. Ole mulmana ola le nama ya tofu ai ono tautolo. Tautolo. Talofa. Tofu ai ono tautolo. You can't, it's on Facebook, but you can pray. Oh, hallelujah. Au fa fonga mai lungo le tatu wala leo. Yeah. Hallelujah. Malo lava lo ana mai foi malo fa felo ai mai. Fa ilo mai le li fa salau. Ia lo mana onga. Ia fia lava I mātou te fa ele nei o nanga. Ia. Taitama. Ina ia fia mai ke risa ia mātou ngaluenga o lo fai. E mātou talo fa sawa I tele ai o I lava mana o miele talo. Ia ele o I mātou le tali. A o I mātou o tangata au na. E momoli atu ia mana o nga ili atua. Tātou te tutu fa atasi ai. Aleluia. Wafu fa matala tu spaia. To lua peto o tō me wala watu ili atua. E fa penauna ia fa fufonga mai ia. Le wato atele tātou le nei. Le suafa manu malo Yesu ie. Ia fa pena ona e amana ia. Ia le fo ine mau lo iai. O siona ainga. Wa lava mana onga o lo fa pena ona ta ai.
I tō tonu o lana bala au mai. Ia ta tala i fo iai. Au whamanianga le atua. I le suafa manu malo Yesu Keriso le atua. E le lei o e fuai la au o le whatoanga. A whai o Yese la au o tau le fuapo o fua mangu mangu. Le atua. Toi whasusu e la ua fio. Aleluia. Ai le ngata fo i lea leli ie. Le suafa manu malo Yesu au yaini whai ngata o iai. Aleluia. Wai matala tu spaia o le ono sai e tupu o le ono sai e tupu ai le mautinoa. Ai o le mautinoa e tupu ai le wha moe moe. Ia olo o iai lai le atu olo wha moe moe. Aleluia. Wha mai o le wha moe moe foi. E le mai a wa wha malingi mai le alofa le atua. Ia te i tātou, i lo tātou loto. Ia whamanuia te le lava le atua ia te oe. Oh, glory to God. Hallelujah, Jesus. Amen. Amen. Ia. Ua maua atu sauno mai. Lepa, sauni mai. Talofa. Talofa. Ia. Ia. Lewa ia. Ia. Oli kua pia pale pa ia. Oli le. I sauno mai oli o le wa sauni atu pale pa talo mo oe. Oi. Patai lava o le foi. Olo ke fongi le home line ai o le le. Tu le mo pa. Le bila klo kali mai. Ia le le. Fa funga mai le la wa tu tataro ai ta mai lo mana onga oli. Ia. Kaya go kartanga le agua pa solo ai. Kau lo que isi ki nga o ba ko man ia le atua ma le tu a sio so o le va nga mai pa pela ai ma ka me ko aron ko no 18 din pa pa no ko pa lang a lo ngai o so fia fa ola sia pelo ai pa nga pa lang nga man ko ka sang pa mo le ia ma nga ma inga ko ma kuai o pari le pa mangongo por yo me pa pero le pelo ya le lo le va o ko casi le pa ko kuai a Yesu a si lo ya e pa mo le bole ma biar kalo le yo pa encouragement pa ma lo si mai ka kai vivo le lo ko mo ko yo ka pa vi me ko ka lo ia mai tai le lo po Yesu le ku ma we lo pa ko ka tang ia amene tai lava ma talo ia te mangu Yesu le ko do ma ikale ka pa ma do sia mo pia ka kon ka kalo amene oli e la talo atu ia le mai Wellington talo atu pa le pa mo oi tele me sa ia hallelujah thank you Lord thank you Jesus. Ia whamaile Jeremia tūtur whai upu e ono. Whauta o te whai se fusi o lona mai. Mastonga fiti e malo lo ai. O te wha malo lo lava ia te ila tau. Pa o whaari atu ia te ila tau sili o le manuia man wha maoni. Ia vi ia le atua. Talo mo fa ala tanga mo si o ainga tama wa esi la fia ainga oli pe o longa o to luona yo na uso ia o esi la fia le atua o na esau lava ma e fio mai Yesu mo e anga sala o le ma to talo tu ai fa ala tanga mo si o ainga le atua o e lava o le atua te si la fia tanga uma mai o la to ulu e lo fio la to vai ona mātou te talo ia e whamangalo ia te ila tau. Ia le ngata i lea ia whapena ona talia Yesu i o lātou loto. Whai Yesu maali i mawhaola. Lea le atua whaftai e te le e te alofa ia te ila tau. Na e maliu lava i lungo le sātori e tongi o langa sala alla lolangi. Lea whamanuia fo ia oli e peo na maile mana onga. Mawtai o lo tatalo pea ia mo lo na ainga. O lo tu pea o ia ele vata ma. E se iti atu lo na ainga. Mai lea itu ma le itu o manono o fea umat no. Lea tua whaftai o lo e whaalongo pea le leo le tina. Ele vala au pea. Ele tu ona na tatalo malo na whaatu tua atu ia te o. Whamanuia ia oli. Whai ia mwhamanuianga i lo na ainga le atua. Whai ia mwhamanuianga i tangata uma o na uso o taito alua o whanau. Ma so se tasi fo i o lawa i ona tua oi.
o le manongi o le ola e o atu ai le ola. O e o lo whaalongolongo ifo. I ana vi inga o ana pesenga. O le whaitawina o lana fionga. O lo tala noa pe atu o ia ia te oe. Le whaftaia nganga pa ia o oe te fisosoani ia oli. Whaamarosia I pelo na whaatutua ia te oe. O lea ia vi ia oe, ia vi ia oe, ona oe Yesu. Ia whaia lava loufina ngalo. Ona o loufina ngalo mātou te tatalo atoa. Ona Yesu, amen. Glory to God. Amanuia lava oli. Oli, manuia tele oe le uso, ona o tātou laina. Amen. Antori papaitele amo tausanga. Yo e fatai fo. All mas pertulen katalo mai. Ya. Tai lava I papaniele tu apelo Cristo ia. Tai. Soifua ia. Soifua. Soifua ia. Fatalo fasu. Pala awele la sanga mai. Ia wo. O koe fama mulu a le wo umal te talo. Tolu te fete te slima I tolu to e va au mai. Fia lava o lava te lea tātou taimi moni te talo. Ia ai a fai ai tu ai mai ona emo le laina. Ia o le a fai te talo whaapitoa. Fai te talo whaapitoa mo tangata pupu ngā tia uma I whale mai. Whale pui pui. Ia wau auna mātou ta mā whaafetai. Fai mai a wofionga ana lese anoa Iova na ia te tātou. Ia whaape atu lava Israelu ana lese anoa Iova na ia te tātou. Ina walanga mai tangata ia te tātou. Po walatou foloina ila foloina I tātou. Ina ua tuputele lo latou ita mai ia te tātou. Po ua tātou malele mo le vai po ua lofia tātou le alia. Po ua tafe mai le vai whaamawalunga I o tātou lunga. Ta mā e iai taimi o le o langa le atuae e whaapea. E whaapea e pei o lofia I mātou ini alia le atua. E pei e ita mai tangata le atua. Au na mātou I loa o nei mea o ngase ta mā. E leo ni mea na e whaia le atua. Au la mātou ta talo le atua. Pa I atu, pa I ane, pa I foasia si atu. Po ai lava I so se maota ngase I New Zealand nei ai mai se foi Samoa. Ta mai a whapea ona e asia si atu I lo wanga le lei. I lo walofa le atua. I lo mata ata. I lo wha moe. I le ave o le wha moe. Le wha tupuina o le oli. Ia le wha moe o tae au o te malo ti ai. O tae au o te wha alonga tu lava o le lei au. O le vai o tae au o te ai o toe wa ai lo o ainga. Le atua e moe mitinga o tangata. E pe e ngata I o lato moe mitinga mo ainga ma nuu mai tu malo e ka le sia le atua mātou te tatalo a watu le awa noa le atua I taimi o lo iai maota ngase le atua e whala au atua I ate oe pipi I atu I ate oe atu I ate oe e o lo whaafufonga mai lo ta mā o mana ia fo inei taimi o mawhai ai ona o tatalo ma o wole na o au inei maota ngase whaamanuia ali I fo mai ta mai tai fo mai le atua e mo I tele whaingata o lo mātou whaalongo iai a o la wafio le whaamalo longa siri le atua ana lese anua la wafio le atua o la mātou tatalo le ia e wha atoa ina I lo wanganga pa ina ona o ke riso amene ma amene amene Alleluia ia le vai atu ko le o tau sau tolu fita sili mai va tolu wala au mai lo fa atali le pa masanga ia alleluia ia le atu fai atu se sita talo alleluia e te talo mo popolenga ia ma whaafita uli ia po mawhatianga foi. Olo o e nofo lava ia inisi o whapenana whaalongolongo mai whapea mai maue pe ta fia vili atu. Ia e fuelela ngona. Ia e tau maa. Ai awa i te maa. Tātou umanawa ia uma whaafita uli. Whai meila tala tuspa ia. Ile salamo e salau tō sumara iwa whai po suma tasi. As fulma le lua whai mai. A whai o te whapea atu e uwhitia lawa au i le pōri uri. Ona whaia lea o le pō mamala malama. Whai mai, si o mia iau, awa, o le pōriuri, e le pōriuri lava lea ia te oe. Amene. E se lele lei o lo tātou atua. Amene. Whai mai, e malama lama le pō e pei o le au. E tu sa lava ia te oe le pōriuri, ma le malama lama. Emne tau tia leo le tātou atua. Pe tātou te lafi po fia mea lafi ai, aleluia. Ai malama lama lava ele sila whangapa I ale atua. Awa, whai mai sa ia te oe o mana tuna tunga. Na e ufi ia te au le manawa o lo utina. O te vidi iatu ia te oe. Awa na whaia awe alai.
ona matua ofu tele ai o mea uma wa faia o mea mamana ia ua matuai loa e au nei mea o hallelujah vi ia la vale atua whaafitaita ma o i mātou umawa e toi whaamanatu iai hallelujah wa e toi whaamanatu ia i mātou ina ia o mātou manatua pea lou lelei amen e whaamanatu atu ina i o tangata o lo whaapena o na ieini whaingata o ieini maseinga to tonu ainga o ieini popolenga ia o niurunga li i fo i le atua o whaapena le atua ia o so fo i matua ngane wala tale to e fio mai o Yesu e mana o mia le tatou whaalelei Hallelujah. Wa umana whaia Yesu le whaalelei ngai lunga lava o le nasa tau pa ma Yesu wa ti ngā lava Hallelujah. Ai whai mai awane i whialo na lota ia whialo fina ngā lota ma i loa le lei lava e lau fio o le fina ngā lota ma ina i o mātou maua uma le whialo whaninga i le lalo langi le nei mātou whialo whani fo i le ola e whaababau le atua le suafa manu ma le Iskeriso ia whaale leia mātua ma whanau whapena o ne ieini wā o lo o iai Io elo mātua atua o uso matua ngane oh glory to God hallelujah ia whapena fo ina iei le vale lei i ainga o vāvā mamau o te iloa fo e tele fo inisi o ainga mātua po ainga o lo i ele le mali lia o na wale mawatu ni fisosoani i New Zealand nei Ioi, ai au tau mali lia, elo toi tutusa fo i aso. Ioi, wa iei taimi o whainga tā, aleluia, wa tele le au wā ea, ia tele fo i part-time, aleluia. Wa tele fo i ma le taunga tā, e te ilu auto, ele o mani whai taimi o le atua. Aua lani e o tātou whaiti o, ai tātou whaatai atu i le atua. Mata au tau atu i le atua, tamā o oi o le atua whai aba noa. E te whaia aba noa. Tama e te wha lele ia i o mātou whato anga i Samoa. Ia ele ngata fōli nā awhai wale ni ngā luenga na i o mātou usa matua ngāne i New Zealand. Tama alo whaatu la ua whio. Tau i tatala i eini whai tuto au ni ngā luenga e whapena na lato. Ia tau sia fo i o lato ainga. Ia wā mana tua mai fo i oto. Ele lei fo i oto ana tau te i nai o tātou atu nuuma tātou lau ele ele. Hallelujah. Iyo e suafa manu mano Yesu Kiriso ia le wa matana na ofo mai le vaenga le ole abat. Oh hallelujah. Glory to God. Ia vai la le te le talo. Ia hallelujah. Well, praise God. Ilo suafa Yesu. Glory be to God. Amen. In Jesus' name. Malo sanga beautiful prayer. Hallelujah. Olepa le lai. Tolu fitu ta silima i vatolu Samoa e aua. Awana i ngalo toi. Lele maua le tātou si fulu minute o lo toi. O la ufai tauru salamo lea po le ale te taro e mai le ngang pa ia. O le a e uma ia iau. Fasa ngā e umata i maunga e maua mai ai lo fisosoani. O lo fisosoani mai ai o valea. O le na whaia le langi a toa ma le lalo langi. E le tu una mai e ia mapeva lo vai. O lo leo e le tu le moe la vaia. Whaauta. O le leo ia Israelu. E le tu le moe ia. E le moe lava. O Yehova o lo leo ia. O Yehova o lo paolo lea i lo tuta o matau. E le taia oe le lai le au. Po le masina i le po. E leo Yehova ia te oe mea leanga malava. E leo mai o ia i lo wanganga. E leo Yehova i lo urufafo ma lo urufale. E a mata mai nei lava. Ai o le whaapau. Tama o le tatalo le nā le atua mātou te tatalo ai a wina atu le atua e pa i atu le atua i a whaasanga le tangata whaavai le tangata ua po ngalo fo ila ua fio le atua le saolo tonga o le tangata i ate oe ta mātou te tatalo wa ai ilunga ia ile nei a fiafi po ai o whaafafonga mai ia wa ai ilunga o la ua fio lava le tali o mea uma po a whaingata o a mea uma mātou te uia ta mā e mātango fie lava e te whaatali le leolo watali o le leolo wafafine e te whaatali e te fia whaafafonga ia i awa o le tali o mea uma o loo i laua fio leo ta mā o le tatalo na e ala ia keriso lo mātou wali amene ma amene over to palepa nepa kalmo Samoa amene make woseko no fua inga tupu no fua inga tupu fitu fai upo suma alfa a fai fa maulalo lo unu
E ua ta ua ilo uingoa, ma la tau te talo, ma sa ili a te au, ma liu ese i o la tau ala leanga. Ona o whaalongo ai lea mai le langi, ma wha maangalo i ala tau ang sala, ma wha o la ina e lo la tau no. Lea tua, tila fia o Samoa, a mata mai lava i tai e o i tangata lea tua, o tele le vevesi tama, ai ala ua fionga lea, o e feta lai. Ia, na ora te talo, ma le ana bongi, o ese mai le leanga ma le anga sala. Aia, ai o atu ia te ona e whaafonga mai lea i talo au tangata. Ona e liliu ese lea ma wha maangalo, anga sala a Samoa mai mato umalawa. Lea tua, oe o lea tua alofa. Oe o lea tua tali mana o tali te talo. E te alofa wa oe o tama, oe vala au atu ia te oe. E te tali fo i e, ami o tonu pe on mai e fo i le salamo e. E wha, lea tuai lea o te ami o tonu ai. I e tani mai la o te talo. E la vea e mai a o le pua maa. I e alofa mai a te a o whaafonga mai la o te talo. I o wa mato watu ya te o, we agree. We stand together in agreement, Father God. A wa o oi o lo mato utama. O oi o le alofa muti wale. O e te whaasanga mai te talo e ami o tonu. Na mai e malo lo mai e te talo atu. O e whai alo fina ngalo tama. A wa oi o le alofa muti vale. O lo fina ngalo te ino le angasala. Ai te alofa di tangata angasala. Ye wha ama walalo masala mo. Po yatu yate oe. A wa o oi o le tua alofa. Le tua wa mato wole mane nganga wha after. Ama walalo a wa e sila fia mea uma le se me lilo o lo tanga i mai o fofonga o lo e sila mai ai fa tai o lo e tali pe ya mato te talo o e na watu ia te o e alo lofa ia te o e maloto a toa nganga a toa manatu a toa le tuai fa tai lo tu wa no pe le tu we cry for your mercy Lord your mercy we cry oh your mercy Lord we thank you for your mercy we thank you for your grace your grace is sufficient for your people in Samoa Lord to tell o tangata Samoa lo tu per talo man fa tu wa te fia mai pe amato talo atu man fa tu o e sa ili ya te o e te tonu ya te o le tu ai i elofa mfa mangalo tai o Samoa a mesi o le malo Samoa tama i elofa mfa mangalo i elofa a bele toto pa i o Yesu e fa pena o fa mama ai loto tangata a wa o e te va ai e te sila le loto pe fa mai te no me tolu se fulu o le tua alofa e te alofa ye fa ma wala lo masala mo te fo ia te o le fa manui e tanga sa mo le tua anga le ya te ila to ai me se e fa tupu pe loto o lo tsalo pe o ne give up a wa o lo sila mai le tua fa tai le nei a fia pe ona matu o le ati o e male nganga fa ma wala lo ia fa ia lava lo fina no tama ala ilo walo pelo Yesu Kristo wa matu o le atuai amen haleluya malo talo ia o le la o to fa ia la sin talo a ia amen ia e talo mo ni sila talo mo le la lo langi yes haleluya amele mai luma te wali ie ia lava lo sua fai mamalu ma sili ese pa manuina lo sua fai ova le atua o lanu mangangana watunu mamao matunu la tamai sa moa iso o se atunu amene tamalofa ola matau sa iringa manuia aleluia fa mangalonga fa malolonga fa leleinga fa mafananga aleluia ola Paulo e feso e tolu fa e pose fulu male fa o le mele o te to tuli ai le tama o lota to wali o Yesu Kristo o ia wa fa aingoa ina ile ainga uma o ile langi a toa male la lo langi ina ia fo ina ia te itato e tu sa male faula thank you Lord amen fai mai o lona vi inga fai mai ia fa amalo sia ai o itato ile mana ile mana o lona nganga
A wafio atu Yesu le langi. A wafio I fole nganga pa ia. Ina ia taito olua ina I mātou. Hallelujah. Ina ia whapena ona. Ngalue mai lo wanganga. Lo I tu tonu o tangata. Ina ia nofo mau ke riso. I o mātou loto. I le whaatua tua. Le atua mātou te mana na o alofa mai. Ina ia mawaa. I mātou. Ma ia whaavae ina I le alofa. Wa ele olo fina ngalo e le na lai ona e maliu Yesu Keriso. Alleluia. Ai ole me matauti ai. Na e maliu ai e toi soifua mai. Ina ia whaai lo ia I mātou. Alleluia. Tātou te iloa ai le winga o le lautele. Ma le umi. Ma le loloto. Le maualunga. Awane I ngalo le alofa o Keriso. E sili e sena I lo le poto. Awalo mātou tamapa I ai. Awawa whapea lama ona e alofa mai. Ia I mātou. Wa e alofa e leo na o lo nuu. Pa ia awa whaasa fua lo wa lofa I so se lanu o mangangana. O nai o mātou tangata I so se atunu ese. Alleluia. Fai mai lawa fionga, a wawa whapea lama na e alofa mai. Wa e awina mai eilo walo pele tau tasi. O lo fina ngalo, ina ia le e whano se tasi. A ia maua uma le ola. E whaavavau, o le ola nei, ma le ola e le uma. Le li ia lo mātou watua. E tele mea o le neila lo langi. O lo nau iai o mātou loto. A o mea e mawai. Alleluia. Ai o lo fina ngalo. I o mātou mawaina le ola e le uma. Alleluia. Le ola e whaavavau. Ina ia whapena ona mātou ana fo ima. Whapena ana to a anga e whaiovi inga. A wafo I a mātou vi atu. Ona e a fio ese mai lelo no whali. Ma e a fio le mea ele vi inga lau whanau. Ua mātou I loa foi. Nā le paule o le mea. I o mātou to a anga fo I whai a wafo. Alleluia. Ele aini whainga atu pepo ni whainga aulo I le langi. Na o le mea whai e o vi inga. Alleluia. Whai mai e te a fio. Ese mai lo no whali. Ma e a fio. I le mea ia I le vi inga lau whanau. Le li elo mātou atua. O ai lai whaasanga tau mai. Pe a whai e te a fio. Ese mai lo no whali. Ma e a fio mai. Ma e ma futa mai mātou. Alleluia. Ia mātou wasi ngā tau langa o vi inga. I e ova mātou te whaamaua lalo atu ai I o luma I le nganga whaafitai tele lava. Ia whaamanuma whaanene ina losu afa. Nei mātou umase o le whaabavau e whaabavau lava. Amen. Amen. Malo sanga o le ata talo mo le Radio Samoa. Amen. Ta ia lui maane. Ia e mai se o lo whai ngā malanga atu. I o mamau. I o vau au lo mātou tamala. Alleluia. I o le mātou tamā. Ke riso lo mātou wali I whaola. Si atu le leiti o Samoa. Amen. Si atu lui maane o lo whaata si atu I whonutanga le atu ai. Le mau. Le atua. Le atu ai. Ia malutia o la. Sui fua le atu ai. Ia whaou le atua a fionga o le afi. O le ai fitala I ai la ona le atua. Ia maua se oso le atu ai. Le atu ai ia tuto fatu toi. Amen. Toi se foi fatu le atu ai. Amen. Talo le atua. Kabaina. Taimi le atu. Taimi toi foi mai. Alleluia. Ta ua ia ila ua le atu. Tele o le ai ava ena mo taimi fa penei la tu te mafuta. Le atu. E fa malo lo si ai tama. Talo mo le matanga mo le ngaluenga le atua I nei I o si mato te talo le atua mo e uma o ta o le Radio Samoa le fai ngaluenga ai tama talo mo le fa maoni talo mo le ono sai te talo le atua mo le nau o le fai mea le lei le atua ai mo le ale le lei to e atiri fia fai mea le lei le atua e lo lava le tangata e lo lava le tangata I lo na mio le lei tama talo mo sau e uma
o the voices of the Radio Samoa e uma o whaia ia polokalami tamā le o whaunga le atua le tō whāma i lau o fio le atua a wāle le anga iai ma le atu nuu le wala au mai ia po le tū whāna fo i le atua e whawhawhunga i lātou te talo le atua e mea umatau le atu nuu mo te ina i lātou matala noa iai na ia mālosi le anga nuu ma le alo lofa tangata Samoa le atua o lau o fio le atua e watu le to mai le atua e ti wai i lātou e whaila unga le atua e tūla i mai lunga le atua i whapio na e wha ato atua ina e reisi wafa ke risi talmo sau e uma na ita mai ta i tonu le administration e uma le atua yes le atua e olo avea le nei polo kalame le nei le itio ma leo la wafio le atua i lungo atua i tangata le atua ma te tatalo lo tamau a inga le atua whaapeo na i whaalau te leina le atua. E kalesia uma le atua lava olo pale mai, olo fisoso ani mai whaafesai. Mo e olo sponsor ina le Radio Samoa. O mea uma olo lātou whaia le atua. Ia manuia ma ia sanga manuia. Talo sanga. E kalesia uma. So se pule laa le atua e. Mātou te tatalo e tu watu. Talo sanga. Amen. Ioe. So o se kalesia lātou te tali tonuina. Ioe le atua. Yesu Kiristo le li o le ola. Amen. Aleluia. Mātou te tatalo ina ia whaatupu te le ina. Le alu o lau tala le lei. Ia tinei atu maanga e le fina ngalo ia ila wa fio le atua. Aia whaola ina le atua. Le mana o lau a fio ngā tonu ma le moni le atua. O le ala upu moni ma le ola. E sa ili atua i o tangata. Le atua le suwafa manu mara Yesu Kiristo. Whamanasu i o tangata ia mātaala. Pei o aua fionga. E whetalai. Ia mātaala mātatalo. Ina ne i maua mai i mātou. O loo whaapea o na whai. Whai e te talo. Ai awane i maua mai i mātou. O ese ni tūmani anga. Ne i mai i maule nei taimi te lena mātou sa. Ili atua i ate oe. Ai leo ngā. O laua fio le atua. E te whaamaoni. E a apa atu, e a apa ane, e a apa ifu, e a apa mai o au. I le su wafa manu malo Yesu Kiristo le li e. Ta maa matu te tatalo ina. Lau ta maa a inga e whapenana whaawau ina inga ruenga. Ale Radio Samoa le atua. I le su wafa manu malo Yesu Kiristo e ule pule ule mana. O oe ona le ta maa a inga umalava le atua. Te maa ea o lo fina ngalo. Ia alu ma ia tuputele le tala le lei. To a tele nisi. E talia ina ma fo i mai e fo i atu i atu. Ua lata lau toi a fio mai. Toi whamanatu. Wawa fionga. O lau toi a fio mai. E te le toi a fio mai o oe o se whaola. A e te a fio mai. O oe o le whamasino. O le moleta ma. O i mātou fo i oe o lo wala au atu nei. We want to be in that place. Yes, Lord. And we thank you, Father God. Hallelujah. Ilo swafa Yesu. Amen. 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 So, okay. One more? Okay. One more. Oh, glory to God. What tato te talo mo for the people? Alinga ikalo i Amerika. What tato te talo mo malo New Zealand? Ia alinga ukalo kwa. Te talo mo whanau. Te maa. Matalo mo a onga uma mamato whanau a onga. Le tua e. Ta maa ua whainga tāle lalo langi. Ua mātou langona, ua mātou iloa. Le ti apolo maana mea e wha. E tau mawhai e mai lei mai ai whanau. Ta maa mātou te tatalo. Le atu wai si i atu le atu i lau fio. Ia e pa i atu, ia e pa i ane i o lātou mawhau le atua. Le matau i lau fio o uma o na o ina i a inga ua i ai te tonu o lotu le matau le atua. Ia i loa le sao, ia i loa fo i le se le atua. Mātou te tatalo whamanuia, mātou whanau i universite. Whamanuia, mātou whanau i kolisi malava. Intermediate, primary school, ia e maisena ia mātou pepe le atua ia onga pepe le atua. E mātou te tatalo. La tu tofi. Ioe le atua. Tu samona ala. One ingalo le atua le fesiri. Opongi mai. Whailoa mai pe na ale aso.
Po a mai au mea onga, o a mai au mea o whaita mā whawhetai. Whawhetai isi i atu mau mātou wanganga o tina i mātou le atu ai. Ta mā mātou te tatalo fo i mo New Zealand nei. Ma le lātou alo atu i le tau ua fōu mai ua mātou langona le atua. Nau wha mālo longa le atua ave mātou i ai le atua. Matangi le leina le atua ai. Lo mātou atunu. Nai tangata mātou uma lava tamā. Ai mai se lava fo i ai inga tu e whao New Zealand. I suafa o ke riso. Amene ma amene. Malo Samoa ia ole a o tatou o mai le whai unga se whai ala ole mele o le tatou pokalami. Ona tu ua ile ia te urua te rua whātou whawhetai Samoa ila o tau whaafonga angale ne ia fiafi. Ai ole tatalo ia tafi e sea ile atua le maatui ma le maangao ma le maa whaala vea a ao ili savalinga ili nei vai aso sa whaapia le vai aso fou. Ona whaapia ifo leo se manatu ia aua lava ne ia i mātou le vi inga. Ia tu maulo mātou whaatau vaa. Ia fo i le vi inga ia te oela ua fio. Le whaamanui mea uma o e feta laima iai. La ua fio le nei po. O sa lo me mito o moe le nei. O to sanga le tui whale o ainga pulitiu ato. Se iuli pulitiu ato. Tō pa, ia soi pua samo. Tio tia. Pale malu tō vio. Sai lava mo le avanoa. Tō wha soi fua. Soi fua ia. Samoa. Ua ova le ke lea o Samoa. Le whainga kahala. Oia i le file. Oh, Yesu na apa mai kona alofa taya tua uile sa olotoma Rangi uatumu ipuapuanga Ale tele mai o whaingata O Yesu na apa mai o na aalofa Taya tua unile sa olotonga Oia ile file ipuapuanga Oia ile file ifaingata Yesu na apa mai ona aalofa taya tua uile sa olotonga se fatu na tanumia Aua leora ile tele olutia Aina ua sulvia oile malama lama Ami ialeli Tala
Alofa i au tua oi, au e malama. Se ia muta le nei folaunga. Fa atutua ma pa moi moi, ia tu ma peo. Tautala i ngā ngana a angelu Pe whai moa u le lalo langi malona manalu Auna male alofa Toi aunga uki fofonga lo ufa aula Alofa i au tua oi Au e malama Se ia muta le nei folaunga Tutua ma pa moi moi Ia tu ma peo A ole alofa ia pa asili sili lea Tua pe asa vali I ala nawa Pa amoe moe e malutia oe I whai ngata Ia mana tua Ole alofa Ole Sili sili me umana Alofa i au tua oi Au e malama Se ia muta le nei folaunga Pa atutua Ia tu ma pea A ole alofa ia fa sili sili lea A ole alofa ia fa sili sili lea
atua e upona nei pese. Tu ya yo e taibilia. Hallelujah. Se aso fai o fi. Nai whawhiwhianga le nā mō tātou le nei whui wanga le whiawhi ia mai le worship team whai ngoi no le everlasting praise mo le pesele na Yesu eo oeo lo la fitanga ata sei manai pesenga whale nganga mai le sunga ia Suliveta Kurene ia tawalunga toile tātou por kalame o le fono te talo le nei wanga le whiawhi ia o le nā whoi por kalame e mawhai ona e whaafonga ia whiawhiua so wharaile o vai aso te tasi umalawa o se ngā ruenga whaiwhai pēa ma se wala awina ia mai naitina e whapenaona so swani ia mo i lātou lo whapenaona maua i mai o le tino ia e masani ona o tā ua i le tātou podkalame le na o i lātou i ngase ma i lātou e mo i mai o le tino o fo i lewa no e te talo to i naitina mo oe ia pēa whapeona e Whiangai oe ma le telo mawhatianga i le soifuanga nei. Ia, le ngata fo leo le telo whawhi tauli. Ia peo na whetai ia e le tātou whainga malanga ma le tātou no nofo i le nei lalo langi. Angu sa fu i le ngei lalo langi ngal pakia pakaka i o. Ia, e le si teimi ua. O ese raka whaalongolongo i kemingi. O kele mele anga e kai ai o kakalinga ngai lo mele lei. Au le whaftaila i le tua i le malo sima le soifua malo lo ino lo foa i naitina e au tō waa mai i le tātou li tino kou sila mai i naitina ia ua mātutua lava naitina ai o lo tū pē le tua ia le malosi ati la tō e wha au i pēa le wala awina ia ma le la tō podkalame peo nei ai ia le nei a fiafina ia anga i mai e tatalo mafiso swani mo wa le sikanga kasole kinga inga i le mai e makwale kakaloa na yo le si tangata e fako ai loa kakalongo o whaalongo aku o le a pere vai anga vale yo le si foi sauni lo si tau tonga mo ke ia kamai le langi le so o ako kakalo ia ai o tūlanga le napi o ne yei tātou Ia ni whawhi tāulu le nesoi fuanga. O le to tuli ai le atu e fsoswane mai ati tātou. Ia e ofo i lungo upenga. Viso ta inga ma upenga ta wha ilangi.
o whale aingi mea le mangi mea e ola ile anga o lisi. Mo nga o mea leanga ma mea valea I lungo lisi. Whea koe foi. Ia, ai ere si teimi foi le ialo waso. Ai ke save uve uro I lungo le Facebook. O inala e pe au mai ese langono le ita ma le foi le fia ia te o ma whale tonu atua ia mau fe au mau ngaruenga ma lo ma fau le naso. Ia ona nei so I fuanga o whapena le o langa nei. Ia ma tūlanga pe o nei ai mausalia lo talitonunga I le atua o lo so I fua ma so soan mai mo tātou. Ia le ngā e fiwala le telo le tala ia ma whaupunga. Ia e o mai lungo so mida ma I le ma lue ailo o lo whaileli. Ia pe a whape o tātou o lo whapena ona talitonu ma whatuatua ma moni le anu I le atua. Oles. E le misi le loku I le aso sa. Anga o mele anga e sau le mawhauwhau. O le whaikakala I e makaukia. E ko anga le loku ai e lo le mele fia. Koi umare fōringa I Yesu au kura I mai fōringa ki Apollo male fōringa sau ai so makaukia e ei le vaenga no fia tala no ai. Ai manatu urua uti le tātou teimi. Ia le ase Yesu si teimi. Yesu si teimi e tātou te tala no ai ia ma whetuwha na iai. Ia salo ai o tupu ia te oe. Ia ai elo talitonunga. Ia o waenga le nai te tauna ave pe ia ile wha mua ia ma tātou wālo lofa I nai whanau. Nai waenga le nai pe o nei ile nei a fiafi whaftai le atua. Whamanuia fwoi le atua le toe anga ia to nai tina I mota malawa maua fwoi se mano longa o le nei fwoi po. Ia a wafe au mga luenga le alfa ia ile aso ata. Iau, to Moses whapaponga tātou por kalamelena. Ia ile aso wharai le vai aso asau, I le lofa malanga le leo le tua tātou te aulia tua I le ola male malosi. Ia whapena ona whatasi mai. Ia I le tātou atunu nei le ngata fo ilea. Ia o nisi o vaenga pe ona masani e tātou. Whamaria fo ilea tua nei tina. Ia mafufuanga pe ona iai. Le whai ungo le nei vai aso. Se fulu tolu minute ona tā leo le tula se fulu. Tamaita I o Annie Craze. Malepe se la le leito whaina oe. Ia tātou whaanongolongo I le leia fiafi so sanu teimo oes. I love
sale mai le fa amalo le tumutu o e o le fa amoe noe o sa api api na to inamo o e la upele papa ipuleia sa se no o se atu ai susu e pe le fa amalama happy pio ai sila fa uma fa ina susu ai le tama ita ia tai matua alala tai lo pesa lai mama we si male mama ya sa toba opa ia na wai lo ai o ia samoa wanu meratasi oe apa ipuleia o onga tate pia o atu se itoe au I bailaina le bai ua pa atu saina le ta elenga pete sa apa ua tu sia o italo sampoa Tati aelena wa uma etangata e asomu e malo falilea le wa tula maile tatu temile wati le neia fiafiwa toe ono minute ona tale o le tula se fulu ya manatu fo ito e pauna o minute o la por kala melenia fiafia ila u fa silsilanga le foto a tonu mai le sunga le malu le malo tu man wa siki a siu ya o I lava se fa fonga mai le neia fiafi se longo angele sunga ya fiu si kuka lo mitusi fiu si kuka lo mitusi famuina ya pe mafai ona fa so taiane ia le sunga ia tu man wao siki a siu I se teimi vavelava ile telefoni o le olu tasi vatasi o valu faiva olu tasi vatasi o valu faiva fatasi marsunga ia tolu nave misi lukisua o le telefoni le nao le olu tasi vatasi o valu faiva I se teimi vave o ila vasisio ila towe sila fia ia ala wali ia se ilongo ane ia nei fa silsilanga taua tele ia wala fo inisio va nga taua e peiona fa ilo mai le sunga le manuel malo e ila niso ila tau fa molmole ia se ilongo ane le nei fa taua ia ila to nei ia po ila o nei ia fiusi kuka lo mitusi famuina fa tasima tolu manave misilu kisua ise fe taua tele ile neia fiafi olu tasi vatasi o valu faiva ile ava male fa lalo ya wa manatu le atulunga ina male tanto por kalame le neia fiafi ia pe one ile tanto por kalame male tutua le radio Samoa se fulima iva tolu amo wani fuanga la fa penana fi ngai male tanto tenu ile aso atayao uli masao ile lofa mlanga le leyo le tua ia wafo ia ni au por kalame lo fa penauna e fuafua iai io tulanga lava le na manatua lo sanga le mu le ngata fo ilea ia ona io tatu ainga pe ona fata simai ile nei fo vango le fiafi ia fa mangalo se fa matalanga o le tau tamali itawie na ia fali falo le tua lo finangalo fa mangalo mai le to onas ile nei fo ia fiafi male tatu por kalame tātou whelua I le lofa mleanga le leio le tua ia tātou taulia I le asonga fuarwa I aso asau le whapenana tātou whelua iai au lofa tu fo I mone a tātou wa umamanai paanga whatasi mai lungo le tātou Facebook page e seta Iosefo Apelitito ia mai lātou umalava Amelia Mikaele whatasi mai manuia mano longo le neipo ia le ngata fo I lea fufuanga o le aso atai o sauti whanua seu whasoi foia
Na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitua so le vai aso.